All right, so last week tinaonera ndithu message utenga ukamba za mboni ziwiri makamaka kumapita nthawi, okay? So tinaona mmene Mulungu anagwiritsa ntchito Zerubbabel ndi Yoshua, right? Tinaona mmene Mulungu anagwiritsa ntchito ndipo zinali mboni ziwiri za mphamvu, ndipo tinaonanso mmene Mulungu anagwiritsa ntchito Zekariya komanso Hagai kuti akapereke mphamvu kwa mboni ziwirizi, ndipo tinaona ndithu mwasatanetsatane kuti mboni ziwirizi zimayimira chiyani, okay? So ndingapemphe kuti ngati simunaonere part 1, iyi ndi part 2, okay? So iyi ndi mboni ziwiri kumapita nthawi. Last week tinapanga phunziro la mboni ziwiri ndi kachisi wa Mulungu, right? So iyi phunziro iyi ndi mboni ziwiri kumapeto nthawi, right? So ndifanya ndinaona mboni ziwiri zimene zipezeka mu Zekariya chapter 4. Timafuna tizindikire kuti pamene kubwera mboni ziwiri kumapita nthawi sikoyamba kuchitika yayi. Mafunika tipite chipangano chakale tikaona chithunzithunziyo ndichipasano masomphenya achi pangano chiyani chatsopano. So kwa lero timafuna tikhale ndi nthawi yapadera. Ndingapemphe brother kuti mutisegule ndi pemphero. Tipemphere. Oyera Atate Mulungu amene muli kumwamba, tikuthokozaniso nthawi ya mama tsiku la lero pa chifundo chanu chotipatsa mwayi wokumananso ndi kuphunzira zakuya za zinsinsi zanu zimene zidatithandizire kumapeto a nthawi mmene tikukhala. Ambuye mutidalitse ife, mudalitse nawonse amene akaonere presentation imeneyi kuti athe kumvetsetsa nkhani ya mboni ziwiri imene ili yofunikira pa chikhulupiriro chathu makamaka kuno kumapeto a nthawi. Kupemphera kuti mzimu wanu ukhale nafe utitsogolere mu dzina la Yesu Khristu tapempha. Amen. Amen. All right, so kwa lero tikhala ndi study ndithu yapadera. Tikhala kuona ndithu mboni ziwiri kumapeto a nthawi, right? So mwina tingopanga ka revision pang'ono kuti timvetsetse za mboni ziwiri. Tinaona ndithu mu nthawi ya Zakariya, right? Kuti mene ntchito yomanga kachisi inayima, Mulungu ndithu anali ndi chinthu chimene chidakatha kutambasula ntchito yawo, chinthu chimene chidatha kuthandiza ntchito. Mulungu anapereka solution, ndipo chimene anapereka Mulungu anapereka mphatso ya mawu, ndithu mawu amene ali kuchita. Chachiwiri, Mulungu anatekesa anthuwa mzimu, right? Kuti anthu akakhale otentha kuti akathe kuchita yani ntchito yake. So tinaona kuti imene zimachitika zimenezi, ndipo Zekariya anaonetsedwa masomphenya. Tisaona kuti Zekariya ndi Hagai anali aneneri. Tikawerenga buku ya Ezra tiona kuti Zekariya ndi Hagai anali aneneri amene anathandiza kulimbikitsa Zerubbabel ndi Yoshua komanso otsala amene anali kuti anabwerera kukamanga kachisi imene ntchito itayima, okay? So mumasomphenyawo Zekariya anaona yani ndithu mitengo iwiri ya azitona iyi. Mtengo yambawo, mtengo wachiwiri. Anaona mitengo imeneyi anaona ndithu mapipe amabweretsa mafuta, mapipe awiri. Amatenga mafuta ocheka okay. Manga mute. Okay, all right. So anaona mapipe awiri anaona tuno mafuta amachokera ndithu ku mitengo iwiri kudzera mapipe ndikubwera mu mbale ya golide. Ndi mbale ya golide iyi inali ndi zoyikapo nyali zingati 7, okay? Ndiye zoyikapo nyali 7 zimene pamapake pamatuluka yani nyali zingati 7. So tinaona kuno tikaona Zekariya chapter 4 yonse nyali mitengo ya ziwiri iyi, mitengo iwiri ya zitona iyi ikuyimirira yani, ikuyimirira Zerubbabel komanso ikuyimirira Yoshua amene anali wamkulu wa ansembe. Osati Yoshua nthawi ya Mose koma Yoshua wa nthawi yake na Ezra. So mitengo iwiri ndi Zerubbabel ndi Yoshua amene ali ngati mboni za Mulungu amene amachitira umboni za ntchito yomanganso yani kachisi. Ndiye tikaona mafuta, mitengo ya zitona imakhala zoza ndi mafuta, okay? So zatino Mulungu anayazaza anthu awiri ndi kudzodza kwake kwa kaderadera. Ndipo before iwo anali wodzozedwa
ntchito ya Mulungu sinavute chifukwa kudzoza sikunangokhala pa iwo wokha ayi, koma kudzoza kunasefukira angakhale kwa choyikapo nyali chimene chinali ndi zoyikapo nyali zingati 7. Kudzoza kunasefukira kupita kwa ndani? Kwa gulu lonse la anthu. Mwaona? So ananati si mphamvu si nkhondo kumozera mwachani mwa mzimu. So masomphenya amangothandiza kuti Zerubbabeli ndi Yoshua akhala ozazidani mzimu. Na chifukwa iwo azazidani mzimu, gulu lonse likhala ozazidani ni mzimu. Mwina asapotha kuphunziranso chinthu china kunena kuti pakakhala kuti pali gulu la anthu limene Mulungu ayitana, right? Mulungu amagwira ntchito kwambiri ndi azisogolera. Tikaona even chimbuzi chapter 2 ndi 3 tinaona kuti mpingo inali wonse unali ndi ngelo wake kapena unali ndi ma leaders ake, right? So Mulungu poyankhula ndi gulu la anthu amayankhula kwa ngelo wa mpingo wa ku Thyatira, kwa ngelo wa mpingo. Ngelo athandiza mthenga, right? So Mulungu amayankhula ife kudzera mwa mzimu wake. Komanso kwaukulu Mulungu anayikanso mphatso pakati pathu kuti ena azitha kuphunzitsa, ena azitha kuimba, ena azitha kupanga pastor, etc, right? So tikaona even spiritual growth ya anthu, kukula kwa anthu mu mzimu, ngati anthu amene akusogolerawo ali dwaft mu mzimu, anthunso nawonso amene akuasatira iwo amakhalanso dwaft. So tikungona experience imene Zekariya anapasidwa ikufanana ndi experience ya kumapita nthawi. So tikaonano ulosi tikuona kuti monga munthawi yachina Zekariya kunali ndithu kuyesedwa, right? Kena kuno Mulungu anapereka solution. Tionanso kumapita nthawi Mulungu akuwapasa anthu ake kumvesesa uthenga wa ulosi. Mulungu akuwapasa anthu ake kumvesesa uthenga wa ulosi. Ndipo tikuona pakufunika ndithu pakhale ndithu kuyesa kwa anthu onse amene amatana apapembedzamo. Opembedza afunika atani? Ayesedwe ndithu. Okay? Tionaona kuti tikamaona tukamba za kuti chani tione kuti zinakhala bwanji. So timafuna tikhala mu Chivumbulutso 11 tizipita kundibwereranso. So mukhazikika mu Chivumbulutso 11. So mafuna munthu werengere Chivumbulutso 11 verse yake ya 1. Chivumbulutso 11 verse yake ya 1. Chivumbulutso 11 verse 1. Ndipo anandipasa ine bango ngati ndikuti tanyamuka nuyese kachisi wa Mulungu ndi guwa la nsembe ndiwo akulambiramo. Yeah, tikaona nthawi ya Zekariya ngelo ndi amene anayeza mzinda wonse wa Yerusalemu, right? Koma papa akuwuzana kuti ayeze kachisi wa ndani wa Mulungu. Akayeza kachisi wa Mulungu ayezenso guwa, ndipo ayezenso amene orana akupembedzamo. Mwanjira ina mene takhala tikuona chivumbulutso mene yendera chapter 4. Tikaona pa chapter 4 tinaona pali chiweruzo. Osati kuti chiweruzo chikunena kuti akapulumuka pena akatayika, no. Chiweruzo chikufananiza maufumu awiri. Chapter 4 mpaka 11 ndi ufumu wa Khristu umene ukuweruzidwa. Mwanjira ina ufumu akufuna onesere zimene zimachitika munthu akhala ndi Khristu mwa iye. Chivumbulutso chapter 12 to 19 ndi ufumu wa chirombo kuti aonese kuti kwa anthu amene akuyendera ndondomeko za Lucifer amapa ufumu akumapanga anthu otani. Okay? So by the time tikufika chapter 6 evidence yamba akuonesa akavalo 4. Chapter 7 kusindikizidwa kwa 144,000. Chapter 8 ndipo pamene tikuona chani malipenga angati? Malipenga 7, right? So pamene malipenga 7 akumenya pakusala lipenga lachi number 7. Lipenga lachi number 7 ndilomaliza tilona lero, right? Lipenga lachi number 7 ndi amene likuonetsera kuti mafumu a dziko lino amba kukhala mafumu andani a Mulungu wathu ndi Khristu wathu, right? Koma pakati pa lipenga lachi number 6 ndi lipenga lachi number 7 Mulungu anayikapo chinthu china chimene tikuchitcha kabuku ang'ono, Chivumbulutso chapter 10. Anayikapo chinthu chachiwiri, Chivumbulutso chapter 11 ndipo mboni ziwiri. Why? Kuti akaonesere kunena kuti chimene chinapangitsa lipenga lachi number 7 lichitike ndi chiyani. Anthu a Mulungu apasidwa kabuku ang'ono kuti akawerenge, right? Kumvesesa kwa uthenga wa Dani ndi chivumbulutso. Osati ngochimvesesa tuno chinthuchi ndiyoti anthawi chachitike anthawi chachitike, no. Koma kumvesesa zenizeni za chipulumutso, kulungamisidwa mwa chikhulupiriro, kumvesesa za uthenga osatha, ati uthenga wa ufumu uzalira mpaka kuti
mapeta nthawi, right? Kenako chimwezero tani chizatha chidzalalikira ndi mboni kuti zikhale mboni. So Daniel akunena kuti no mapeta nthawi kuzakhala kulalikira ulalika wachani wakulungamitsa wa chikhulupiriro. Daniel akunena yonje. Yesu akuti yani uthenga wabwino wa ufumu uzalalikira mpaka mapeto, right? So uthenga umenewu uzalalikira in context yanji, uzalalikira monga amene Daniel ndi chikumbusana anayikidwa. So kabuka muno kakuyidwa ndi Yohane kuyimirira inu ndine, right? Komano pamene tamvesesa uthengawo umene Yohane wapasidwa, amene Yohane akuyimirira inu ndine, chifukwa Yohane akuyimirira ana amabingu, right? Akuyimirira inu ndineyo. Chuchitika njani kwa anthu amene apasidwa akabuka kunoka ndipo amba kuwamvesesa afika pa nthawi imene ngera ananatu sipazakhalanso nthawi. Pamene anthu afika amene papa chuchitika njani akuti ngero akumpasa ndani Yohane ndodo ndi chimene amayigwiritsa ntchito kuyeza. Mwanjira ina akuyeza kachisi wa Mulungu, mwanjira akutiuza ife nati no tikubwereranso ku the same understanding yokuti no kuli chiweruzo. Fatino chapter 10 nakhanga tetebweza mbuyo, chapter 11 ifuna no ilibwezebe mbuyo kuti tikamvese no pali chiweruzo, ndipo kachisi wa Mulungu akuranda akuyezedwa. Mwanjira anthu a Mulungu pa dziko lapansi akuyezedwa osati ngalalo kumwe kapena otayika no akuyezedwa kunena kuti tikamatenga ndodo, let's say for example nikukisa ntchito waya uyu, right? Tamona waya uyu titakuyezera zinthu. Kono waya uyu amafunika akhale tino tinamuyika payani pa rula. Tikamuyika pa rula ndeti titamuyika ma centimeters titakuyeza zinthu. So tikamana anampasa ndodo akumuyeza against jani. Mwanjira ina taona nawo tino kachisi wa Mulungu akuyezedwa kuti akaone kuti moyo wa Khristu mwa iwo umapanga chiyani. Mwaona? So mwanjira ina thupi lonse la Yesu Khristu kuyezera. Koma osati thupi lonse chabe, komanso angakhale chani guwa la nsembe. Tikamaona osati guwa la nsembe, sorry, outer, okay? Tikamakamba za outer tukamba za guwa ndi nkhani ya mapembedzedwe. Pa guwa ndi pamene pamachitika mapembedzedwe a anthu. So mwanjira ina akuyeza anthu otino kodi Yesu akuchita mutani mwa iwo. Osati anthu oti akuyezera mwanji komano evidence ukakweza ufumu ndani wa Kristu. Paguwa padani pakuyezedwa mwanjira mapembedzedwe a anthu ndi otani. Guwa ili si guwa la nsembe koma ndi guwa la zofukiza. Tikuzowa chifukwa chani tiona verse yosatira itiuza kuti si guwa la nsembe. China anthu amene akupembedzedwa akuyezedwa mwanjira aliyense payekha moyo wake ukuwunikiridwanso kuti ukaonesere ulemerero wa ndani kwa Mulungu. So pali ndithu kuyezedwa kotero. So tikaona muno bwino tionanena kuti chimene chitasatire after anthu a Mulungu akayezedwa ndi chani. Tionanena kuti no akuti kunja kumusakutani musakuyeze. Chifukwa chani kuti kunja kumusakuyeze akuti kwapasidwa kwa ndani kwa mitundu, okay? So tikamakamba za mitundu apapa tikukamba za iwo amene asali andani asali a Israeli. Muchivumbulutso a Israeli akuyimirira anthu onse amene ali mwa Khristu. Monga ngati Galatiya akutuza kuti ngati mabatizidwa ngati mwakhulupirira ndine mbewu ya Abraham, right? Machikhulupiriro. So anthu amene ali achikunja ndi anthu onse amene sali a Israeli mwa Khristu. Ndipo tionana kuti no kumapetoko kuli ndithu nthawi yeneni ya zaka 3.5 years imene takhale ndithu ya chisautso chotsiriza zaka 3.5, okay? Ndipo tionana kuti no pamene papa of course sinafikepo koma tionana no chirombo chimene tikuchitcha cha ku Europe, right? Tizaona chimuso 13 muno bwino kuti zikuli bwanji. Chizasanduka chinthu chiopsa kwambiri makamaka chitezo chizasekedwa, okay? So tionene pamene papa mutiwerengera chimuso 11 verse 2 muone kuti no kuyezedwa kumene pali gawo lina silikuyezedwa nawo. Chimuso 11 verse 2 akuti bwanji. Verse 2. Ndipo bwalo la kunja kwa kachisi usaliyeze uliyeze padera, ulisiye padera osaliyeze, pakuti adapatsa ilo kwa amitundu. Ndipo mzinda opatulika udzawupondereza miyezi 42. Yeah, so akuti no bwalo limene lili kunja kwa kachisi usaliyeze. Zichamanena kuti muyeze guwa, panayi magwa awiri, guwa la zofukiza ndi guwa la nsembe. So guwa limene likuyezedwa pachapa ndi kachisi ndi anthu ndi
la mkati, right, limene likuyimirira kapembedzedwe ka anthu kuti ino anthu akupembedzadi mulungu moyenera kapena devotion yawo ili motani. So mulungu akuyeza anthu akuti no pa uthenga umene apasida anthu thupi la Khristu likuchita motani munga as far as evidence is concerned. China sichikezera ndi mapembedzedwe awo anthu andotani, right, komana kuti no koma kunja kwa kachisi musakutani mukusiye kunja. Now tisayiwale kuti no takhala tikuphunzira nkhani ya kachisi, tikaona ulosi umene unapasidwa kwa Philadelphia anawuza kuti no amene atakhulupirire azapasidwa kuti akhale yani mzati wa kachisi, right. Tikaona even na Efeso chapter 2 akutiza iforia ifeyo tamangidwa ngati chani njoyera mukachisi, Efeso 2. So mwanjira ina tikamakamba anthu amene ali mbali ya kachisi na anthu amene ali mwa Khristu, okay, kachisi kumira a Khristu onse. So akuneno bwalo limene lili kunja kwa kachisi, mwanjira ina anthu amene sali mwa Khristu ali kunja kwa kachisi ali usatani usawa yes, chifukwa tuno bwalo limene lapasidwa kunja kwa ndani kwa amitundu. Mwaona amitundu akuyimira anthu amene sali mwa ndani, sali mwa Yesu, right. Ndipo akuti no mzinda woyerawo, okay, tikamakamba za mzinda woyerawo kuyimira chani? Mzinda woyerawo ukuyimiranso anthu akandani a Mulungu. Ati chifukwa tikaona kachisi amakhala ku Yerusalemu, right. So apapo akugwiritsa ntchito zifanizo zimene tikuziwa ku chipangano chakale kuyimirira zinthu zimene zili chipangano chatsopano. So mzinda umakhala muti mu Yerusalemu. So ngati kachisi, sorry, kachisi amakhala ku Yerusalemu, right. Kachisi akuyimira ino ndi ine, right. So ife ngati leka kachisi aka Mulungu tonse pamodzi nditi tikufunika Khristu mu Yerusalemu. Tikawerenga Hebrew chapter 12 verse 22 and 23 amatuza fena tefe sili kupembedza Mulungu ngati pa Sinai. Tikambira pa verse 18 mpaka 21 amatuza tefe sili kupembedza Mulungu ngati Sinai. Verse 23 amatuza fena nakuti no mapembedzedwe athu ali ku Yerusalemu mwakuti wakumwamba. Mapona amenepe. So ife ngati leka kachisi aka Mulungu nditi tikufunika Khristu mu Yerusalemu. Yerusalemu amene tikukhalamo ndi Yerusalemu mwakuti wakumwamba kumene kuli Atate wathu ndi Khristu ndi mpingo woyamba wobadwa, right. Tikaona Hebrew 12 verse 23. So tikamaona apapa tikuona tuno mzinda amene akupondereza pasi akuyimirirabe anthu a Mulungu. Mwanjira ina chinthu ichi chimene chikuchitika apapa akufuna apondereze mzinda woyera. Mwanjira ina akulimbanabe ndi anthu a Mulungu amene ayimirira pandani pa Khristu Yesu amene agwirisisa Tate wawo, right. Ndipo ati mzinda amene azawupondereza anthu ayitali azawupondereza kwa miyezi 42. Mapona amene pa. Now tisaona no zaka izezi osati sorry miyezi 42 imene ikuyimira 3.5 years, okay. Miyezi imeneyi sili kufunika kuti tiyimasulire tuno tsiku limamira chani chaka limamira chani, no titenga imene ilili chifukwa tingerana tuno sipa zakhalanso nthawi. Mwanjira ina zaka zimene zili connected, zaka zimene tikaziona mulosi zimene zikulumikizana ndi kubwera kwa Yesu, zaka zimene zoma time prophecies amenewo sititi kwapangaso day for year principle. That's why tikapita even to chapter Daniel 12 tikafika pa Daniel chapter 12 tikaona zaka zili 1260 1290 1335 mene tikapanga Daniel chapter 12 tona tuno zaka zimene zikuyimirira kuti kumapita nthawi. So kumapita nthawi ndithu kuli zaka zimene zizi 42 months zimene ndithu zakhala chisautso chomaliza. So akuti azaponderezedwa kwa masiku 42. So ndimafuna kuti tiwerenge Zechariah 10 verse 5 kuti kuponderezedwa kwa masiku mamira yani. Asogole muto werengere Zechariah 10 verse 5. Verse 5. Ndipo adzakhala ngati ngwazi zakupondereza adani mthope la kubwalo yambirezi. Ndipo adzakhala ngati ngwazi zakupondereza adani mthope la kubwalo nkhondo. Ndipo adzachita nkhondo chifukwa Yehova ali nawo. Ndi apakavalo adzachita manyazi. Yeah, so tikakamba zopondereza pasi tikukamba za yani za nkhondo. Mapona amenepe. So akuti no
mboniza zazibondeza basi azabondeza basi mzinda woyerawo azafuna kuchita nkhondo ndi wamwambamwamba kuzera kuchita nkhondo mwa anthu ake za miyezi ngati 42. So akukamba za chisautso kumapeto chimene chitakhalepo cha 42 months. Simuza ngati pali funso pa zonse zimene takamba so far, pali funso ena lililonse? Okay, so tiwoneni Chimuso 11 verse 7 pompo atiuzanso chomwechonso tikana Chimuso 11 verse 7 tawerenga noyenepo Chimuso 11 verse 7. Verse 7. Ndipo pamene zidatsiriza umboni wawo, chirombo chokwera kutuluka mphompho chidzachita nazo nkhondo, nichidzazikala, nichidzazilaza, nichidzazipha izo. Verse 8. Yeah, so tikaona apapa ati chirombo chimene chidzatuluka kuti kuphompho chidzachita nkhondo mosusana nawo, right? So zijatimangamba zoti kuzakhala ndithu chisautso cha miyezi 42 imene 3.5 years. Chisautso chimenechi chizachitika kudzera mwa chirombo chimene chili kuti chili ku phompho. Okay, so apopo ndithu pamveka bwino. Alright, so tikamona ntchito ya Mulungu kumapita nthawi monga ngati ntchito ya Mulungu inakumana ndi adani atatu yachina Zerubabel ndi Yoshua inakumana ndi adani atatu. Mdani woyamba anali Satana amene anasusa anthu, tikumbukira apa Zeya chapter 3. Mdani woyamba anali ndithu ni amitundu anali chani maiko a mitundu, right? Imene amakamba kuti no nyanga 4 maiko a mitundu anali mdani woyamba. Mdani wachiwiri Zeka chapter 2 anali Babuloni imene Mulungu amayitana anthu atatu kuti akamanga kachisi. Mdani womaliza anali Lucifer, right? So kumapita nthawi kuti anthu a Mulungu ndi adani angati. Tikaona tuno mdani wamkulu wa ntchito ya Mulungu ndiye ndani? Ndiye Satana. Tikuziwa izi chifukwa chani? Tikapita James chapter 12 tivesesa. Okay, the next time ndikamaza panga presentation, right? Tuzilosatika tazaona kulumikizana kwa 144,000 ndi kulumikizana kwa mboni ziwiri ndi kulumikizana kwa otsala ambewu ma group atatu. Koma tiona ana kuti no tikamana zimene Lucifer anapanga mu chapter 12 verse 5 ati Yesu Kristu atakwatidwa pita kumwamba kumene unjene ya chimachitika nkhondo, right? Pechitika nkhondo kena ku verse 10 ati yani chipulumutso yadza ufumu wa Kristu watani watsa, right? Mwanjinena anthu ambanokhala ndi Yesu chali mkati mwawo. Verse 17 chirombo chinachita nkhondo ndi otsala ambewu yake. Verse 17, right? Chinachita nkhondo bwanji? Chinachita nkhondo tikamaona mu chapter 13 chinapereka mphamvu kwa chirombo. So tikamaona mdani wamkulu wa ntchito ya Mulungu ndiye ndani? Ndiye Satana amene akufuna ndithu ufumu wa Mulungu usakaoneke pa dziko lapansi. Mdani wamkulu ndi Satana amene amayesesa kuti ufumu wa Mulungu usaoneke. So chimene Satana anapanga watu khamata infiltration, ngati sungathe kuwagonjetsa alowe ndi kuwagonjetsa from mkati. So tikamaona Babuloni ndi zipembedzo zakugwa zimene zikufunisa tuno akhristu amene ali thupi la Yesu, right? Amene ayoza zadanizimu nawonso akatayike nawo akamwe vinyo wa chigololo chake, right? So kumbali kwa chimenecho paliso china chimene Lucifer akupanga apanga kuti pakhale yani chisautso kuzera mwa amitundu, right? Anthu amene sali a Kristu. So Satana akugwira ntchito munjira zimene zozo. Okay, now ndimafuna kuti tione Yesaya. Okay, tikamakamba za Babuloni tikuziwa kuti kuli mfumu ya Babuloni. Mfumu ya Babuloni ndani? Mfumu ya Babuloni tikaona m'Bible tiona ndi Lucifer, right? Wina amene atalenge Yesaya 14 verse ya 4. Yesaya 14 verse ya 4 tiona kuti mfumu ya Babuloni ndani? Yesaya 14 verse 4. Yeah. Pamenepo udzayimbira mfumu ya ku Babuloni nyimbo iyi ya chinsinsi ndikuti wovuta wathadi, mudzi wa golide wathadi. Verse 5.
Now tawerenga verse 12. verse Okay, 12. verse 4 ya tawerenga so verse 4 sinave bwino. Yesaya 14 verse 4. Verse 4. Pamenepo udzayimbira mfumu ya ku Babuloni nyimbo iyi yachinsinsi ikuti wovuta wathadi, mudzi wa golide wathadi. Yeah, Verse tawerenga 5. no this muwerengero verse 14 ali ya verse 14 ali wa. Verse 14. Ndidzakwera pamwamba pa mitambo, ndidzafanana ndi wamwambamwamba. Verse 15. Yes, so tikaona apapa Yesaya 14 verse 4 akamba za mfumu ya Babuloni, right? Tikapera baza Yesaya 14 verse 14 pamene tikupesa tuno Lucifer amene tidzafanana ndi wamwambamwamba. Mwachitena tikamaona bwinobwino mfumu ya Babuloni, right? Tiona nawo tuno ndi ndani ndi Lucifer, okay? Of course tikaona apapa amakamba ngati timati ya ma parables, right? Just like tikamaona nkhosa, okay? Nkhosa imemera Yesu, right? Mfumu ya ku Babuloni iyi inali kodi mfumu pa Yesaya 14 verse 4 inali kodi mfumu. Koma tiona nawo tuno zimene akukamba za mfumu, right? Yesaya 14 verse 14 akukamba zimene zayimba na mwambamwamba. Tiona nawo tuno apapa akukamba no za ndani za Lucifer. So mfumu ya ku Babuloni Mungu anayigwisa ntchito kuti akafotokoza za Lucifer. So mfumu ya ku Babuloni ini ni ndani? Ndi Lucifer. Mabona amenewe. So tiona nawo tuno this is why tikona the Bible akuyimira zipembedzo zonse zomwe zili zakugwa. Chifukwa tino zipembedzo zonse nzakugwa ifayani zilibe zimwa Mulungu mkati mwawo, koma zimanena kuti utha kukhala bwino, utha kutene zambirimbiri. Now tate wa ufumu umene ndi Lucifer. That's why tiona tino Bible ufumu yake ni nani? Ndi Lucifer. Okay, so tiona nawo tino china chake chikufunika chisachitike. Tikawerenga pa verse 15 ndi 16 akutuza ife ngakhale Lucifer amanena kuti asafanana na mwambamwamba. China chake chikutukuzidwa ife chizachitika kwa Lucifer kuti anthu onse azamang'anira pansi. Muterengere Yesaya 14 verse ya 15 ndi 16. China ichi chili kudza chimene chizasinthe zinthu. Verse 15. Yeah. Koma udzasika kunsi kumanda, kumalekezero adzenje. 16. Iwo amene akuona iwe adzakuyang'anitsitsa iwe, nadzalingalira za iwe, ndikuti kodi uyu ndi munthu amene adatuntumiritsa dziko lapansi, amene adagwedeza mafumu. Verse 17. Yes. So akuti iwe suzakwera kuti kumwamba, koma uzaponyera pansi kuti kuphompho. So akamba za Lucifer tino azaponyera pansi kuphompho. Tiona nawo tino pokutha pa zaka za moyo wa pansi pano pamene Yesu Khristu akubwera, dziko lapansi zakhala chibwino, right? Zaka 1000 Lucifer zakhala kuti ali kuphompho. Kuphompho kumira yani kumalo kumene kulibe chiyembekezo. Dziko lapansi pano zakhala labwinja, right? Lucifer zakhala sangathe kuyesa wina aliyese, sangathe kupanga pesa kwina ntha Mulungu, azakhala ali pano pa zaka 1000 lopanda chiyembekezo, right? So anthu azamuyang'anira pansi kuti uyudi ndi amene anagwedeza. Taona tuno ati uyu ndi munthu. So taona kale tuno Mulungu akuyesa ntchito mfumu ya ku Babuloni kuti akafotokoza Lucifer, right? Ndawo tuno kuti ndi munthu amene anapangisa dziko litutumire, amene anapangisa tuno mayiko agwedezeke maufumu, sorry, right? So Lucifer taona tuno ndithu anagwedezadi kumwamba, anayesesa osokoneza ufumu andani wa Mulungu mano sizitheka ya. So Mulungu akutiuza ife chimene chili nkudza. So taona tuno ndi mboni ziwiri zimene Mulungu anagwisa ntchito kuti akapange expose kapena kuti akaonesere poyera ndondomeko za ufumu andani wa Lucifer. Chifukwa yani china ichi chifunika chitike. So tikufuna tivesese ndithu nkhani ya yani ya mboni ziwiri. Now tikaona zimene Lucifer afuna apange, Mulungu tionera pa Genesis 13 verse 1 ndi 2. So Lucifer akupanga chinthu china chachikulu. Iyi verse ndayika apa pa Genesis 13 verse 1 ndi NASB ndi man, yeah, tawerenga nayo kuti tione. Hope it's another version. Muterenge Genesis 13 verse 1. 13 verse 1. Yeah. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chili nkutulukira mnyanja, chakukhala nazo nyanga khumi
ndi mitu isanu ndi iwiri ndi pa nyanja zace nduwira ndi pa nyanga zake nduwira zachifumu khumi ndi pa mitu pace mayina a mwano. Verse 2. Ndipo chirombo ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe ndi mapazi ace ngati mapazi a fisi ndi pakamwa pace ngati pakamwa pa mkango, ndipo chinjoka chinampatsa iye mphamvu zace ndi mpando wachifumu wace ndi ulamuliro wa. Verse 3. Yes, yanibombo. So tikawerenga mu NSB imatipasa mosiyana, or even MBS. I think in the MBS. Yeah, okay, MSB, yeah, the Message Bible, MSB, Message Bible. Ni New American Standard Version, imatipasa vesi mosiyana, ndi nimagwizana naye kwambiri. Fadano tikachoka pa chimbuso 12 verse 17, achinjoka chinakwiya ndi mkaziyo ndikuchita nkhondo otsala ambewu yake. Now tikaona papa chinachita nkhondo bwanji? Chimbuso 13 verse 1, ndipo chinjokacho chinayima pachani? Pa mchenga wa pa nyanja. It makes more sense. Sipanga sense kwambiri tikati Daniel anayima pa mchenga wa pa nyanja, komano ndi chilombo chinayima pa yani? Pa mchenga wa pa nyanja. Ndipo anaona chilombo chituluka pa pamadzi. Mwaona menepe? So chilombo amene ali Lucifer, if I notice mene Lucifer ankamuyesa Yesu. Lucifer anali yani mafumu onse zonse ndi zanga. So akuti chinjoka chichitika nkhondo chichitika bwanji? Chinapita pa mchenga wa nyanja ndikukatulusa chani? Chilombo. Manje leno Lucifer akugwira ntchito mbali kuti chani? Kuti chilombocho chikalandire mphamvu yake, chikalandirenso chani? Mpando wake, chikalandirenso chani? Ulamuliro wake. Paja Yesu atayesera achinamuza chani chilombocho amene chinjokacho Lucifer amuziyani ingondigwadira ine ndipo mafumu onse anotani ndikupasa. Mwaona nenepe? So tikaona ufumu wakhala yani umakhala ndi mpando, ufumu wakhala ndi yani mphamvu, ufumu wakhala ndi ulamuliro. So manje china Lucifer akupereka ulamuliro wonse zonse kwatunthu kwa ndani? Kwa chilombo. Mukuona menepe? Mwanjira ina dani wamkulu wa ntchito ya Mulungu mapita nthawi, dani wachiwiri ni ndani? Ndi chilombo. Dani wamkulu wa ntchito ya Mulungu ndi chilombo. Chimozimozi achina Zekariya, dani wamkulu anali yani? Nyanga 4 ndi Lucifer, right? Apa tatatu dani wamkulu ku ntchito ya Mulungu mapita nthawi ndi yani? Nyanga zimene zili pa yani? Zili pa chilombo, ndi chilombocho, right? Komanso ndi Lucifer, okay? Ndanakati nizapanga phunziro limene zalamikizese osala mbewu 144 ndi mboni ziwiri. Tizaona ati magulu atatu osewa ndi gulu limodzi. Right, so tikaona papa chilombocho si chokha yani. Mundu werengere pa chimbuso 17 verse yake ya 3 ndi 5. Chimbuso 17 verse 3, 5, 18 ndi 9. Verse 3. Ndipo ananditenga kumkanani ku chipululu mu mzimu, ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo chofira, ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo chofiritsa chodzala ndi mayina a mwano, chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10. Verse 5. Ndipo pamphumi pace padalembedwa dzina: Chinsinsi, Babulo wamkulu, amayi wachigololo ndi wazonyatsitsa za dziko. Verse 18. I'm going on verse 18, yeah. Verse 18. Ndipo mkaziyo unamuona ndiye mudzi waukulu wachita ufumu pa mafumu a dziko. Yeah, zomwe wambiri. Tikamaona pa dziko lino lapansi, right? Tikaona anthu a Mulungu akufananizidwanso ngati mzinda. Taona kale pa chimbuso chapter 11, right? Anthu a Mulungu akufananizidwa ngati mzinda umene unalipo kale. Unalipo kale mzinda umenewo.
unali Yerusalemu. Koma pakali pano pachifukwa kupembedza mu mzimu ndi choonadi, mzinda umene ukuyimira anthu onse amene ali mzimu wa Mulungu mwa iwo. Chimodzimodzinso Babulo unalipo kale. Tinomazenepe Babulo analipo kale. Koma pano poti kamati Babulo anthu ambiri amati Babulo ndeti ni mzinda wakulu, ndeti amayang'ana madziko apasi. Kodi mzinda wakulu ndito? Ndeti mzinda wakulu ndi Vatican. Basi pele ndeti no mzinda wakulu Babulo ndi Vatican. No. Ngati mzinda woyera umene uzapondedwe pasi ndi anthu a Mulungu. Babulo sangakhalenso mzinda weniweni umene tikuona pa dziko lapasi. No. Afunika akhale mzindanso achani wa uzimu. So Babulo, right, ndi mzinda wa uzimu, right, ndi zipembedzo zonse zakugwa zimene zagwizana ndi chani ndi maufumu achani a dziko lapasi. Tilimozene pakuluakulu, right. So pakali panopo tikaona maufumu a dziko lapasi akuyenda pafupi ndi chani ndi mipingo, osati mipingo yokha komanso chani ndi zipembedzo, right. So tikaona chinthu chimene chichi tikuzati tikangana yani tikangana Babulo, right. So kumapita nthawi Lucifer akuzunsa chani akuzunsa chirombo. Koma chinthu china chimene Lucifer akugwiritsa ntchito kwambiri si chirombo chokha komanso zipembedzo zakugwa zimene zalumikizana ndi chani ndi mayiko. Ndipo zinthu zitatuzi zizatani zizapondereza anthu a Mulungu. Yes, brother Menejo, comment yanu mutha kuyipereka. Yeah. Okay, bueno brother, napepani nimataipa ndi ndatumiza mwachangu before salamalize message. Yeah, nimagwirizana nanu kuti mu verse number mu chapter 17 verse number 18 pomwe yafotokoza za great city. Momwe taonera kuja kuti muzinda wa Jerusalem upanga represent ana a Mulungu omwe ali ndi mzimu wa Mulungu akusakuzidwa ndi Mulungu. Uku great city iyi sikuyimira so Vatican ayi, koma ikuyimirira ma professional Christian, anthu omwe angopanga profesa kati Kristu koma ndi anthu osakhulupirira. So munga mafotokozera kuti it's a great city of spiritual, not literally ngati Vatican. Yeah, rathokoza kwambiri. So Babylon ndithu ndi zipembedzo zonse zimene zikuti ife ndife akhristu komano alibe kulumikizana ndi Mulungu kwa mtundu uliwonse, especially alibe mzimu wa Mulungu kati mwandani kati mwawo chifukwa awukana, right. So imene ndi yani ndi Babylon. Koma osati zipembedzo zokha za ukhristu za chikhristu zokha, komano zipembedzo zonse zimene zimapanga enforce mutha kuchita choncho mukhala bwino, mutha kuchita choncho kukhala bwino, komano sizimapanga enforce mzimu wa Mulungu kukhala mwa munthu. So tukamba za zipembedzo zonse za padziko chifukwa tikaona chirombochi mzimayi akukhala pa mitu 7 ayani ya chirombo. So tikaona mitu 7 imene tizaona kuti no tikuyambira kuti ku Egypt, ku Assyria, right, tikubwera ku Babylon, Greece, Amedi, masika musifa kufika ku Rome, mazasika kumusi mazafika kwa modern day Europe, right. So tikaona all the way to Egypt nthawi zonse imakhala ndi asing'anga, right. Assyria so amakhala ndopenduza. Babylon kunaiso ndi anzeru, right. So tikaona nthawi zonse pamene chirombo chimayenda mitu 7 imene pamakhala ndi chipembedzo chimene chimakhala attached. Kumapita nthawi tizati no chirombo chimene chikuzayenda pafupifupi ndi chikhristu, koma osati chikhristu chokha, komano kuliso madera amene chikhristu chani kulibe, kuli zipembedzo zina, koma ndi zipembedzo zinazi zakhaso zigwirizana ndi yani ndi chirombo. So tikamakamba za mzinda wakulu tikamba za zipembedzo zonse zimene zikukamba za ubwino komano palibepo Mulungu makamaka ndi mzimu kukhala mwa ife. So umenewo ndi Babylon chisokonezo. Chifukwa tikaona ufumu wa Lucifer umapanga enforce yani ubwino kumopanda ndani mzimu wa Mulungu, umene ndi ufumu wa Lucifer. So Babylon ndi chimenechi, okay. So tikuona ndani wa anthu a Mulungu. So tikamaona Babylon ali pa magawo atatu, okay. One, ufumu ya ku Babylon ni ndani Lucifer, taona pa Isaiah 14, right. Mzindawo wa Babylon ndi mzimayi kapena zipembedzo zonse zimene zimakana Kristu kukhala mwa ife, komano iwo ngoyenera kuchita za yani zabwino, imene ndi mzinda wa yani wa Babylon.
koso umene kuli chinthu imenechi pali mzinda wa Babulo. Pamene madzi paja Babulo tikaona amene analili anamangiridwa anali madzi amene amadusa mu mzindawo kuti kulowa pasi kulowa mbali nayo, right? Madziwa ndi support system ya mzinda wa Babulo. Okay, tikaona bwinobwino tiona nana kuti no mzimayo akunyamulidwa ndi yani, mzimayo akunyamulidwa ndi yani, ndi chirombo. Tikuona menepe. So Babulo mzimayo akunyamulidwa ndi chirombo. Tikaona ever since mene chirombo chinakhalira pamakhala nthawi akuti mzimayo akhala yani pa mitu 7. Tikamona zithu zambirimbiri mzimayo amakwera chirombo. Mwana tikaona bwinobwino Bible tuzayifuna no mzimayo wakhalira pa mitu 7. Ndingoona verse imwe yangu pa verse kuti sinaiyemo. Okay, tizaona tikazafika Chivumbulutso chapter 17 mzimayo wakhala pa mitu 7. Okay, so tikaona bwinobwino mitu 7 imeneyi ikuyimirira yani, ikuyimirira ndithu umene chirombo chinayendera always. So support system madziwo akuyimirira ndi yani, chirombo. Tikaona ati mzimayi anakhala pa madzi ambiri, madzi akuyimirira mitundu, manenedwe ndi anthu etc etc. So tikaona Babulo ni mzindadi waukulu kwambiri, ni mzinda waukulu kwambiri, right? So tiona ndi choncho, right? So tikachosapo chinayi chosapapa ndere Babulo watani wonongedwa. Kungochosapo chinayi chosapapa ndere Babulo wonongedwa. And tikuona nawo tono Babulo azawonongedwa pamene ati nyanga zapa chirombo ziza mudya mkaziyo ndi kumuotcha nyangazo. So tizaona tuno kwapita nthawi nyangazo zizatembenukira kwa Babulo. Mwanjirene tikamona lemba la chirombo panopa zipembedzo zikuyenda ndi yani, ndi chirombo, right? Komane kuzafika nthawi imene chirombocho chizayika lemba la yani la chirombo. Inde zipembedzo zayenda nawo limodzi. Komane tikamona lemba la chirombocho, lemba la chirombo ndi chimene chikukana nzeru ya Mulungu, chimene chikukana mzimu wa Mulungu, right? Ndiye zafika stage ina imene chirombochi chizadana ndi chipembedzo chonse, osati chipembedzo choona chokha chimene tukamba Khristu mwaina, koma chipembedzo chonse choona ndi chaboza. Pa nthawi imene tikuona kuti chirombochi chikuzapha yani Babulo, chikuzaononga zipembedzo zonse zaboza. Now pamene mufunika muzifunse enoka tikamakamba za lemba la chirombo, ingakhale nkhani imene ikukhudza chipembedzo pamenepo, right? Patino akunde tifuna tizifunse. Anyways, tizafikawo ndiduse pamenepo. So tikamakamba za Yerusalemu aliso patatu. Tinaona kale mu Chivumbulutso chapter 3 Yerusalemu aliso patatu. Mfumu ya Yerusalemu ndi ndani? Ndiye Kristu. Mfumu ya Yerusalemu ndi Kristu. Mzinda wa Yerusalemu ndiye mzimayi. Tikazafika Chivumbulutso chapter 19 tizaona nawo kuti Yohana anawuzidwa kuti taona mkazi wa ndani wa mwana wankhosa azikonzesera. Ataona Yohane sanaona yani, sanaona mkazi, anaona ya mzinda. Mwaona amenepe. So tikamakamba za mzinda tikamba za yani za anthu a Mulungu. Kodi madzi amene akutuluka ku mzinda amene ndi otani? Madzi amenewa ndi Khristu mwa ndani? Mwa inu. Mwaona amenepe. So kumapita nthawi kuli mizinda iwiri. Kuli mzinda wa Mulungu umene uzaponderedwe pasi kwa zaka 3.5 kapena 42 months. Ndi pali mzinda wachiwiri umene ukutchedwa Babulo, right? So pali mizinda iwiri, maufumu angati? Awiri. Ufumu wa Lucifer, okay, umene kuli zipembedzo zabodza zimene zikufuna zifalitse uthenga oti yani utakhala bwino kupanda ndani, popanda mzimu wa Mulungu mwa iwe. That's principle ya Lucifer, very important, right? So Lucifer sali against kuchita bwino ayi, koma ali against kuchita bwino ifati mzimu wa Mulungu kali mwandani mwa iwe. So Babulo ndipo enforce maza yake ndi yani, ndi anthu, mitundu ndi manenedwe, mwanjirena ndi chirombo, okay? Mbali naye kuli ufumu wa Khristu umene uli mzinda anthu a Mulungu, chimene Khristu akugwiritsa ntchito panga control ndi chani? Ndi mzimu wake mwa inu. So pali mizinda iwiri, right? Mizinda iwiri. So icho chimene taona chofunika kwambiri. So tikaona even pa verse imene asidwe ngafika nthawi mwana tikaona pa Chivumbulutso chapter 22 verse 1 ndi 2. Okay, tayiwerengere ndi chabwino, ingowerengani
Chimbuso 22 verse 1 ndi 2. I feel like tiwerenge. Verse 1. Ndipo anandionetsa mtsinje wa madzi amoyo wonyezimira ngati krustalo otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa. Verse 2. Pakati pa khwalala lace ndi tsidya ili la mtsinje ndi tsidya lace lija panali mtengo wamoyo wakubala zipatso 12 ndi kupatsa zipatso zace mwezi ndi mwezi, ndipo masamba a mtengo ndiwo akuchiritsa nawo amitundu. Yeah, so tikamona mu Eden munali mtengo wamoyo, munaso mtengo wakuzisa zabwino zoyipa. Mitengo inalipo literally. Komano kuchivumbulutso mtengo ndikhopera kulibepo. Mina muthandifuza chifukwa yani na mtengo wamoyo kulibepo. Chifukwa chokuti kodi chiza tipase moyo ni mtengo kapena Yesu. Tikaona muno bwino pamene tikubweranso kachiwiri, right? So pamene sabweranso kachiwiri akutani ati chokufachi chizabaya chisavundi. The moto shaboto nani immortality. So pamene sabweranso kachiwiri zakhale ifeyo matupi athu azakhala kuti atokhala moyo wachani moyo wamuyaya matupi athu. Komano moyo wamuyaya tili nawo kale ifeyo mzimu umene atipasa tinozenepe. So moyo wamuyaya timakhala tikakhulupirira mwa Yesu, koma matupi athu samuyaya. So pamene sakubwera kuzakonza chomalizachi thupiri kuti lizifanana moyo umene mwandani mwa ife. I hope iwe pamveke. So pamene chikuchitika Chimbuso 22 akuonesa ife za ufumu wake. Ati ndipo anamonesa mtsinje wachani wa madzi amoyo. Tikamona mtsinje wa madzi amoyo, sindikhulupirira zakhalapo. Kuti zakhala mtsinje inde, masizo ni mtsinje uzotipasa moyo. Mtsinje wa madzi amoyo ikuyimira chani? Chifukwa tino tikaona Chimbuso 22 moyo akuti amene ali ndi ludzu abwera atani adzamwe madzi amoyo. Ludzulo ndilenileni? Ayi. Ndio lisinje yososo wajani siweni mwapaona amenewe ludzu imene akukamba wewe ndi ludzu lomene limachitika mkatikati mwa munthu. Ipate ifeyo tinalengera kuti tikakondwere ndi Mulungu. So ngati Mulungu sali mwa ife timakhala ndi ludzu, right? So ara anamonesa yani mtsinje wa madzi amoyo wowala ngati kristalo ukutuluka ku mpando wachifumu andani wa Atate ndi wa Mwana. Tikaona pa Chimbuso chapter 4 verse 5 akutiza ife ku mpando wachifumu kuli yani zoyika munyali zisanu ziwiri zimayimira mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu kumpando wachifumu, right? Koma rama pasakuonesa so yani nyali zoyika munyali zisanu ndi ziwiri koma kuti chikutuluka kumene ndi yani madzi amoyo. So madzi amoyo amenewa akumera mzimu wa Mulungu, right? So mzimu wa Mulungu ukutani akuti pambali yawo ndi mbali yawo ya mtsinje pali yani mtengo wa moyo. Mtengo wa moyo uwu ukuyimira inuyo ndi ineyo. Mtengo wa moyo ndi inuyo ndi ineyo. Mtengo wa moyo ukuyimira anthu tonse. Okay? Ndikunena zimene zifwa yani. Chifukwa chinena kuti ukukumuone palibe ko mtengo oziso zimene zoyipa. Mwanji nena chimwe lekazachosera Satana ndi anthu ake azachosera pazakhala mtengo umodzi wokha, mtengo wa moyo. Mwanji nena pazakhala ufumu umodzi wokha. Tingamakamba za mitengo Yesu anakamba kwambiri mbikuti no chipaso chimatuluka ku mtengo wabwino. Mtengo oyipa umamusa zipaso zoyipa. So mtengo wa moyo ukuyimira ufumu umene uli wopereka moyo. Mwanjinena ndi ufumu wa Khristu Yesu umene ukutipasa moyo. Andi ifeyo nthawi zonse tizakhala tikusa zipaso zabwino, zipaso za Mulungu. Mwaona amenewe? Andi akuti yani masamba akanali ochitisa yani amitundu. Mwanjinena tikaona masamba, mwanjinena ntchito zimene zizatuluke mwa ifeyo zachitisa zonse zimene Lusifana anachita. Sipazakhalanso kuwukiranso kwinaso yayi, right? So tikuona ndithu ufumu wa Mulungu umene ukukhalika. So tikubwereranso mbuyo, tibwere pa Chimbuso chapter 11 verse 2. Anayeza cha mzindawo. Osati mzinda, so anayeza akachisi. Atayeza akachisi anayeza so yani guwa. Atayeza guwa anayeza so yani anthu opembedzamo, right? Kenako pambali pamenepo anati kubwalo komusiye kuti kunja pasida wandani kwa amitundu, right? So Yesu Mulungu atayeza anthu ake akuona tono pasala gawo limodzi limene lili kusalira anthu ake. Ndipo Mulungu akuwapasa yani akuwapasa mzimu wake. One, mzimu umene ukupanga yani wapangisa anthu amene akakhale ndi mphamvu kuti aduse muyani muchisauso. Foti pawo kasanga aonetse uduse muchisauso. Komanso mzimu umene akuwapasa anthu
wakupatsa mphamvu sora katani akathe kunenerera. Andi tikamasatha kupanga phunziro la mboni ziwiri 144,000 ndi otsala mbewu, tingamazapanga study imeneyi ndikuonesani kunena kuti mzimu umenewu umene wasada kwa anthu ndikusindikizira kwa anthu a Mulungu pa mphumi kuti asakhenso mbiri ya tchimo mutu mwawo kuti asakatani sakachimweso. Right? So pamenepa kusindikizira mmene kuku ndetu kupangisa tino uthenga wawo uzifanana ndi experience yawo. Pakale pano pati makamba za ufumu timakamba za kukhala mwa Khristu. Mwa nthawi zina even moyo mwathu timatha kuona ma mistakes ena ndi ena ifaya ish. Right? Mbiri yathu yakale it is still there. Tchimo lili kale umo. Right? Kumano pamene tikukhala mwa Khristu tikupemphera tikuwerenga mawu tikusowena ndi mzimu chili nchani khalidwe latsopano likuumbidwa kusata moyo mmene mwa ine. So chipulumutso chili mwa ine 100% chifukwa ndakhulupirira nini moyo wa Khristu. Kumano khalidwe lokonzedwa kuti umu. So anthu ambiri amakhulupirira kuti chipulumutso ndi umu. Pamene ukonza khalidwe lako ukonza chipulumutso. Muona? So akalephera nthawi zamabwerera muri ndalephera nditani. Ndibadenso masopano. No. Unabada kale masopano. Kumano moyo wako ntchito zako zifunika zikonzeka tsiku ndi tsiku pamene tikangana ndani Khristu. Tikuyenda kulemerero kufika chani kulemerero umu. Koma umu ndife angwiro. Right? So chimene Mulungu afuna asindikiza anthu ake kuti experience yawo ikafana ndi ya ndi uthenga umene akulalika umene uli yes kali mwa ine. So tione pamenepa Chipulumutso 11 verse yake ya 3. Chipulumutso 11 verse 3 akuti bwanji. Verse 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo zidzanena masiku 1,250 zovala chiguduli. Verse 4. Yeah, so akuti azapereka yani Izo ndizo amuthasapo mutiwerengere Daniel 9 verse 3 mungotipeza Daniel 9 verse 3. So koma musanawerenge mafuna ndino Mulungu akuti yani azapereka mphamvu kwa yani kwa mboni ziwiri. Oh sorry, tamalizani simunamalize, tamalizani Chipulumutso 11 verse 3. Sorry, mbona ndimaliza. Brothers, tatimalizireni Chipulumutso 11 verse 3. Muthangowerenga yonse again. Sorry, mbona ngamaliza. Okay, 11 verse 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo zidzanena masiku 1,250 zovala chiguduli. Verse 4. Izo ndizo mitengo iwiri ya azidona, ndizoyikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wanga wa dziko lapansi. Verse 5. Aba spompo it's fine. So tikuona tuno atazapereka mphamvu kwa chani kwa mboni zake zingati ziwiri. So tisaliona tuno mupita pa Daniel 9 verse 3. Tisaliona Yesu Khristu anapatsidwa chani mzimu woyera komanso chani mphamvu pa pa Machitidwe a Atumwi 10 verse 38. So kupatsidwa kwa mphamvu kuku kupimira kupatsidwa kwa chani kwa mzimu wake. Ndipati mboni zimezi zalayika masiku angati 1,260 ziravala yani chiguduli. So kuzakhala tinaona pa verse 2 kuti kuzakhala ndi chisautso cha 3.5 years. Tikapanga convert 1,260 days imeneyi tipeza tikupanga convert to 3.5 years. Kapena kupanga convert to 42 months. So muzaka 3.5 years imene kuli chisautso. Nthawi imweyo anthu a Mulungu zakhala opatsidwa mphamvu kuti akachitire ulosi, akachitire umboni. Koma azakhala kuchita umboni atavala zoyani, atavala ziguduli. Tawerengeni Daniel 9 verse 3 kuti verse kuvala chiguduli ndi yani. 9 verse 3. Ndipo ndinayika nkhope yanga kwa Ambuye Mulungu, kumfunsa Iye mpemphero ndi mapembedzero ndi kusala ndi ziguduli ndi mapulusa. Verse 4. Abasi mthasapo. So Daniel anatembenuza nkhope yake kwa Mulungu. Now Daniel anali munthu amene tikaona mbiri yake, anali munthu amene ali wolimba mtima pachikhulupiriro. Anali wolimba mwachikhulupiriro, osati wolimba mtima. Right? Anali wolimba mwachikhulupiriro. Right? Zimene zinapangitsa akhale wolimba mtima. Okay?
Daniel 1 solo anawafunsa akulu muliyese masiku 10 Mulungu ndiwo anadalitsa, right? But Daniel chapter 6 atamva kuti paikidwa lamulo kuti Yesu amene sapembedza mfumu aphedwe, iye anatani analolera kupemphera ukulu atsiyani Yerusalemu, right? So tikaona bwinobwino Daniel chapter 2 nayenso atatoza anzera aphedwe anati mfumu tipaseni masiku tikapemphere, right? Muganize kuti Nebukadineza naye munthu wotani adakhatiro Daniel nabe chikhulupiriro, right? Bwezani ndi mantha kumana naye munthu olimba mwachikhulupiriro. Now muone kunena kuti Daniel atazindikira kuti makosana nthawi yatani yatha kuti tibwerere ku Yerusalemu, ati anatembenuka nkhope yake kwa ndani? Kwa Mulungu, kuti akasake Mulungu mukupemphera ndi mayani ndi mapembedzero. Anachita zimene zozera motani? Mosala kudya, atavala chiguduli, komanso atazozereka chani phulusa. Nawo pa nthawi iyi Daniel sanali munthu wamba. Daniel anali ndithu ndi udindo wake, mwanjinene tanatana ingati tinganenera minister, let's say minister of information, okay? Tiganize za minister of information, lero tingaganizira angavale chiguduli, tingaganizira angamasale, mwina akusala akufaini, kumano tingaganizira angavale chiguduli, angazole phulusa. Siningaganize zimene. So Daniel anali ndithu anazipereka kwathunthu kuzikhuthula kuti zibe ntchito udindo mene ndinawo, kumano apapa ndisake Mulungu mukupemphera kuti chiuchitika njani. Ana asanamvesese ulosi wake, koma ana atawerenga mabuku a Yeremiya kuti tifuna alikhale kuno zaka zingati 70 arona chimene nono baby chiuchitika tiye tipemphere. Pamene mu Daniel chapter 9 amazida akulu pemphani nabwera kalekale chapter 10, right? Komano chifukwa kuti oya Daniel 9 anamuzati pemphako linamveka, ndipo ndatumizidwa kuti ndikuveseke iwe umvesese kamvekesedwe kake chifukwa wakudida kwambiri, right? Komano tikaona Daniel sizolamba pempherera machimo ake apapa. Tikaona muno bwino, of course anamba upembedzera anthu ake kuti tonani toseta chimwa, amapemphera zimene zinachitika kuti Yerusalemu aphasulidwe, right? Amapembedzera zimene zichazo, okay? Komano tikamona iye Daniel mwine mene alili, timathaona kuti pabepo mavuto ene amene tinganena anachita china chake chosokonekera. Komano Daniel anaziperekano kwathunthu kuntchito ndani ya Mulungu. Ndi chimodzi anthu kumapita nthawi pakali panopa anthu a Mulungu akumatani anthu a Mulungu panopa ambiri ali mu skulu, ali masukulu, right? Ambiri ali makoleji, ena akupanga masters, ena mwina akupanga PhD, ena mwina akupanga business, ena apita kunja kukasaka chuma kuti akonzenso tsogolo la ana awo chanchani, right? Anthu a Mulungu alipera paliponse akugwira ntchito za nomo zimene anthu wina aliyense amatani amagwira. Pakali panopa sungaloza uyo wazipereka kwathunthu. Simuthandaza kuti anthu ndi ochimwa, no. Simuthandaza anthu ndi ochimwa iye. Koma chimene ndikuthandaza nacho nawo kuti nthawi iyi ikafika iyi Mulungu apereka yani mphamvu kwa mboni zake zingati ziwiri, ndipo atazanenera kwa masiku angati 1260 1203 score ndi 20 3 score 60 1260 days atavala yani saka. So sizakhala kanthu kuti anthu ali ndi udindo wanji, kandi anthu a Mulungu zakhale ena ndi ma minister, ena ndi ma MP, ena ndi ana aku skulu, ena apanga masters PhD, ena ali pa ntchito, ena akayakweza kumene ku ntchito, ena anapita ku America, kandi a citizen kumeneko. Anthu a Mulungu ngati Daniel azazikhuthula 100% kuchita ntchito ya ndani ya Mulungu. Muchimene chomwe akuchita kuti azikhuthula azakhala ngati Daniel amene anavala chani saka, amene anavala chiguduli. Chinthu chichi sitingachipange manufacture yayi. Anthu ambiri amachipanga manufacture chimene chikuti tonani 2024 yesu akubwera ndi anthu amakhala ndi manthadi, anthu amasiya ntchito nyamuka basi kungosamuka, right? Ukakhala ndeti outside of the city manufactured, okay? Apo ku 2027 entire project 2025, right? Anthu mantha nyamuka ukakhala kukana. Afterwards anthu ajamara amabwerera, and I've seen many people bwerera, right? Kumano ichichi Mulungu achita payekha, ati apereka chani mphamvu
akapereka mphamvu anthu ake avala chani, avala chiguduli. Anthu a Mulungu afika ponena kuti alibe nazo kuti ndine ndani, agwira ntchito ya Mulungu. Ani ndithu anyozedwa, ani ma opportunity zonse a dziko lapansi awasiya kumbali, ndikuvala chani, ndikuvala chiguduli. Kutanthauza chani kuvala chiguduli? Kusiya zonse za dziko lino ndikusala ndani, kusala Mulungu 100%. Sindikutanthauza kupanga business kupita kunja kapena kumapanga masters PhD ndizochimwa. Izo zabwinobwino. Koma ana akuluakulu nthawi yafika kuti nosungathe kugula ndikugulisa. Zonsezo ndachabe. Mandipesa enepe? Context wise. Pa nthawi imene zonse zakhala zini zachabe. Ani Mulungu akupasa anthu ake mphamvu kuti akachite chani ntchito. Now, anthu ake a Mulungu azakhala akutani. Tikawerenga zimene anakamba Yesu pa Matthew 24, tiyike mu context now. Matthew 24 Yesu ananena kuti yani, ndipo uthenga wabwino wa ufumu uzalalikidwa ku dziko lonse ngati mboni. Kenako chizafika yani chimaliziro. So pa nthawi imeneyi kumalizira kwa ntchito kuzachitika ndi mboni ziwiri. Anthu a Mulungu apatsidwa mphamvu akulalika ngati mmene Daniel anazivalika yani chiguduli. Anthu apa dziko lapansi zakhala kutani? Akuti monga ngati inali nthawi ya Nowa, anthu azakhala chani akumwa, kudya, kugula ndi kumanga. Mukuona penepe? Mwanjira ina anthu amene azakhale kuti no anthu awa atayika azakhala kuti moyo uja akungopitiriza amene amatani amapitiriza. Komano anthu a Mulungu pa nthawi azakhala kuti no moyo wawo sungapitirire mwa nomo chifukwa chonena kuti ayimanjipa a Mulungu sangathe kugula ndi kutani ndi kugulisa. Yes, brother Menesh. Yeah, ndabanga recognize mwaimika zanje mthakako. Okay, yes, ngofuna kupanga comment pa mavesi kupanga chapter 11 verse 3 ndi Daniel chapter 9 verse number 3. Yeah, ndikugwirizana nanu kwambiri 100%. Tikaona mu Daniel chapter 9 akutionesera momwe Daniel anali munthu wa udindo wake ku Babulo, koma akuvala ziguduli zomwe zikuyimirira kuzichepesa pamaso pa Mulungu, kuzikhutula kupembedza ndani Mulungu. Now tikafika ku mboni ziwiri zomwe zikupasidwa mphamvu, sizikuvalanso literally ziguduli monga Daniel anavalira. Chifukwa tikaona kwa Daniel kuku, Daniel anavala literally ziguduli, and this symbol imapanga point chinthu china chake kusogolo in reality. Now tukafika ku chapter 11 akutionesa kwa reality yomwe chinachitika ku Daniel chapter 3. Daniel anavala literally ziguduli, pomwe ana a Mulungu awawa sakuvalanso literally ziguduli, koma akuzipereka mathunthu pamaso pa Mulungu. Mwanjira ina relationship yawo ndi Mulungu zakhala kuti apanga deepen. China chonse chomwe chimapanga distract akuchisiya, akuzipereka wa Mulungu mwathunthu, mapemphero ndi mapembedzero. Yeah, thank you so much. And tisaona anthu a Mulungu azakhale pa nthawi sakutha kugula ndi kugulisa. Economy zakhale yapanga shut down. Chimene azadalira mizimu ya Mulungu basi. Right? So ndithu zikuteni, right? So tikaona pamene papa atazapereka mphamvu. Tikaona chapter 18, right? Now the next time tinaona, of course naona kale tuno pali chapter 4 mpaka na 11 ndi part 1 ya ufumu wa Kristo, chiweruzo cha ufumu wa Kristo. Tikaona chapter 12 mpaka na 19 ndi part 2, chiweruzo cha ufumu wa chirombo, right? So that's it. Matakuona part 1 timataona 144,000, mu 11 timazaona chirombo pang'ono. Pamene tikaona part 2 timazaonanso 144,000, timazaonanso chirombo. Zimakhala ngati kuna zinthu zofanana, right? So tikamaona kuperekedwa kwa mphamvu kumene kuchitika mu chipulumutso 11, imene chitika kumapeto kwa chiweruzo cha ufumu wa Kristo. Tikaonanso chiweruzo cha ufumu wa chirombo chapter 18 ili closer to verse 19. In fact, verse 19 Yesu akubweranso, right? Chapter 18 muone kuti Babulo azagwa bwanji.
anthu a Mulungu akulandiranso yani mphamvu. Tiwerengani Chivumbulutso 18 verse 1 ndi 2. Verse 1. Zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutuluka mmwamba wakukhala nawo ulamuliro waukulu, ndipo dziko linawunikidwa ndi ulemerero wake. Verse 2. Ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa Babulo waukulu, nusanzulika mokhalamo ziwanda ndi mosungiramo mizimu yonse yonyansa ndi mosungiramo mbalame zonse zonyansa ndi zodanidwa. Verse 3. Yeah, so Babulo akuti adani wagwa. So anthu a Mulungu akakhala apatsidwa mphamvu azalika ndi kufuwula kuti Babulo adani wagwa. Pakale panopa sitingapange manufacture this thing. Fati ichi chifunika chichitike kudzera mwa mzimu wake. Pamene lemba la chirombo likayikidwa, uthenga uzakhala ndi mphamvu yayikulu. Chifukwa lino Babulo azakhala agweratu beyond. Ndipo anthu a Mulungu akhalabe kumene koko atengako vinyo wa chigulu chawo. So I think tipitirize. So tikamakamba za Zekariya anaona masomphenya ngati awa, anaona mitengo iwiri ya azitona iyi, right? Tinaona kale mitengo iwiri ya azitona imene nda Yoswa wamkulu wa ansembe ndi Zerubabeli governor, right? Mapayipi awiri amene kuti anthu awiri amene wamboni ziwiri zazidanizi mamumu ndipo zochita umboni fati zikuthandiza ntchito yake. Komano sizokhala nayo kudani mzimu maso Israeli yense amene amayimirira ndi mbale ya golide imeneyi komanso ndi nyale ziwiri, nyale zisanu ndi ziwiri zimenezi. So tikaona ichi ndi chimene Mulungu akutiunikira kuti kumapita nthawi kuliso chani mboni zingati ziwiri. Monga ngati kunali mboni ziwiri Zerubabeli ndi Yoswa amene anathandiza kumanga kachisi, kumapita nthawi kuliso mboni zingati ziwiri. Tisaona tino mu nthawi ya Zerubabeli ndi Yoswa ngelo anayeza Yerusalemu yense, kumapita nthawi Yohana wapatsidwa yani kandodo kuti akayeze yani kachisonda, so akayeze kachiswa Mulungu, akayeze anthu akayeze zoguwa, right? So meaning to say kumapita nthawi kachiswa Mulungu afunika amangidwe kotheratu. Anthu osa Mulungu akhalira amangirika pandani pa Khristu Yesu. Sitikukamba zoti anthu a Mulungu azapanga organization chimodzi. No. Mapeto ake a nthawi tikaona mene mpingo wa Mulungu umayendera, right? Wachiti chapter 2, chapter 3 kumayende kumasesereka chapter 8 osafika ku 15 kuchera. Maka chapter 8. Tona nawo kuno mene Saulo amathamanga kuti akagonjese mpingo wa Mulungu. Ati amayenda nyumba ndi nyumba. Anthu a Mulungu kumapita nthawi azakhala kupembedza house to house. Chifukwa yani fanisa zapezera makachisi. Fati lemba la chirombo likayikidwa, mipingo imene zakhala no yagwizana nayo izakhale kupitirirabe. Ndipo anthu a Mulungu sagwizana ndi lemba la chirombo. Mipingo imene yasusana ndi lemba la chirombo izakhale yapangira bani ma buildings awo ndoti alandidwa ndi boma. Either way anthu a Mulungu sazakhala kuti akupembedza mu building yayi, azakhala kuyenda house to house. Aliyense wazazidanizi mwa Mulungu, aliyense akuyendera ndi Mulungu. So kuzakhala kuti anthu ena amwina kumayiko ena ali America ena ali kuchani sitizapangaso denomination. Ifana kuti tipange denomination ina ndeti tikapange register kuboma. Tikapanga register kuboma ndeti tagulano malo. Tikagula malo titamangapo building. Yet persecution ikhala zingati 2.5 years. Zimene sizachitika se. Anthu a Mulungu azakhala Mulungu apasa mphaso pa nthawi yawo. Ena azibusa, ena ma evangelist, right? Majority zakhala evangelical work. Ena uneneri tonano mphaso ena amene zapatsidwa kwa anthu a Mulungu pa nthawi ndi uneneri. Kale communication mafoni azakhala kulibe. Akupanga burn out, right? Anthu a Mulungu azatha kupanga communicate. Mulungu azatha kuwauza zoti achite kuti ntchito ya Mulungu iyende mwachangu. So ichi chinthu chimene tikuyembekezera kuchitika. So tikaona Yohane chimene anaonesedwa mboni ziwiri, right? Ataonesedwa mboni ziwiri zimenezi akuti mboni ziwiri zimenezi ndi mitengo iwiri ya azitona.
ati mboni ziwirizi ndi mitengo ya azitona, komanso mboni ziwirizi ndi zoyikapo nyali ziwiri. Okay, komanso ati mboni ziwirizi zimatulutsa moto kukamwa kwake. So mukaona ichi chikuoneka ngati yopsa komano ndi ngati mtengo wa azitona. Okay, so pa zinthu zitatu zimene mboni ziwiri zikuyimira, ati mboni ziwiri zimatulutsa moto kukamwa kwake mwanjene zili makamwe, mboni ziwiri zinso ndi mitengo ya azitona, mboni ziwiri zinso ndi zoyikapo nyali ziwiri. So mati sanayesesa kujambula choncho mwana mwina tikaona mbali naye ife tikakamba zoyikapo nyali timatha kuganiza chinthu ngati chocho kuti chinayoyikapo nyali chotene so kumationa kuti Mulungu atithandize motani. Alright, so tikaona bwinobwino pa chivumbulutso chapter 11 tikuona tuno mboni ziwirizi zikuyimirira anthu amene alozazidwa ndi mawu a Mulungu komanso ndi mphamvu yake. Chifukwa mboni ziwiri sizo zingotulukira kuti blue, no. Uthenga wa mboni ziwiri kuyambira mu chapter 10 pamene Hana apasidwa yakabuka ang'ono, right? Akuza tupita ukanenereso kwa anthu mitundu ndi manenedwe, right? Pamene apita ukanenereranso pakubwera picture ya mboni ziwiri. Ati tikaona bwinobwino kunaibe koma chapter division. So uthenga wa mboni ziwiri ndi kabuka ang'ono ndi uthenga wang'ono. So mission ya kabuka ang'ono ndi imene kupanga produce mboni ziwiri. Right? So mawu komanso ndi mphamvu. Yohane anapasidwa yani kabuku kokoma ngati uchi mawu umene ukuyimira uthenga wa ulosi, uthenga wa ufumu wa Khristu umene unamangiridwa mu ulosi. Pamene kenako mboni ziwiri zipasidwa yani mphamvu imene zikuyimira yani mzimu wa Mulungu. So tikamakamba za mboni ziwiri azakhala movement imene ili strictly pa mawu a Mulungu kwamvesesa ndi kukhulupirira, komanso strictly pa mzimu wandani wa Mulungu kupanga emphasize za Khristu mwandani mwa ife, right? So tikamakamba za mboni ziwirizi ndi otsala ambewu ake, amene tikamakamba za organization anthu onsewa azagwirizana kuti Khristu ndani ndiye mutu wathu. Chimenecho chimene chikuyimbira ngati ndithu zoyikapo nyali zingati ziwiri. Okay, tiyenene pamenepa chivumbulutso 11 verse yaka 4 atuza ife kuti mboni ziwiri ndi yani ndi mutoyeka pamenepa chivumbulutso 11 verse 4. Verse 4. Izo ndizo mitengo iwiri ya azitona ndi zoyikapo nyali ziwiri zakuoneka pamaso pa Ambuye kwa dziko lapansi. Yeah, so akuti mboni ziwirizi ndi mitengo iwiri ya azitona. Now kungwangana kuti ndi mitengo iwiri ya azitona. Mitengo ya azitona imakhala ndi mafuta ambiri. Mwanjena anthu awawa kumapita nthawi akuzazidwa ndi mzimu wa Mulungu, iwowa ndi mitengo ya azitona. Ndipo akutiuza sekuna tuno ndi yani ndi zoyikapo nyali zinga ziwiri. Tatione ndi pa chivumbulutso 1 verse 20. Verse 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. So tikaona papa ali chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene anaona mujani mudzanja langa lamanja zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri. Akundawo tuzafuna zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zikuyimira chani mipingo isanu ndi iwiri. So mboni ziwirizi zikuyimira mpingo wa Mulungu kumapita nthawi kapena zikuyimira gulu la anthu a Mulungu kumapita nthawi. So atuzafuna tuno mboni ziwiri zikuyimira gulu la anthu a Mulungu kumapita nthawi. Why mboni ziwiri? Kuzakhala mipingo iwiri kuzakhala gulu la anthu limodzi limene thupi la Yesu. Koma kamba za mboni ziwiri fayana kuti no pakakhala munthu amene amafunika aphedwe pamafunika akhale mboni ziwiri kapena zingati zitatu. So umboni umene ukuyera ndi mboni ziwirizi ndi watunthu ndi okwanira kuthandaza choncho, right? So tikufunika tione kuchipangano chakale kunayinso mboni ziwiri. Okay, Zekariya
4 verse 14 ndeti bweraso chivumbulutso. So tikamona kuipangano yaka mukapapeza mutha ngowerenga Zekariya 4 verse 14 mboni ziwiri zinali Yoswa ndi Zerubabeli amene anazida ndi mzimu kwambiri kuti akamangesiyani kachisi wa Mulungu. Kumapita nthawi mboni ziwiri zikumanga kachisi wa Mulungu mwachitenda zikuthandiza anthu kuti akamvetsetse uthenga omaliza ndi kuwulandira ndipo akazazedenso mzimu wa Mulungu kukhala mbali imodzi ya kachisi wa Mulungu. Tawerenga Zekariya 4:14. Zekariya 4 verse 14. Pamenepo anati, awa ndi ana amuna awiri amafuta oyimirira pamaso pa Ambuye wa dziko lonse lapansi. Amen. So tikamaona mboni ziwirizi anali ana amafuta awiri amene anali Yoswa wamkulu wa ansembe ndi Zerubabeli, right? Amene ali awiri ozozedwa amene ayimirira pamaso pa Mulungu ngati mboni zake. Okay? So nonando kupachipangano ali kunali anthu awiri litiro amene ali ndi mboni ziwiri. Mwana kumapita nthawi akuti mboni ziwirizi nzoweka monyali zingati ziwiri. Zimene zikutoza yafuna kuti no mboni ziwirizi ndi mpingo wa Mulungu kumapita achati anthawi. Akuti mboni ziwiriso ndi mitengo iwiri ya azitona mwachenena ndi anthu amene azakhala ozazidanirani ndi mzimu wa Mulungu. Okay? So tikaonanso even kamvekesedwe ka mitengo ya azitona mu Bible momo. Mungotengera mavesi awiriwa Yeremiya 11 verse 16 ndi mudumphe mukapezenso Aroma 11 verse 24 amakamba za mitengo ajani ya azitona. Okay, mutowerengera imeneyo akuti bwanji Yeremiya 11 verse 16. Yeremiya 11 verse 16. Yehova anachita dzina lako, Yehova anatcha dzina lako mtengo wa azitona wauwisi wokoma wa zipatso zabwino. Ndi mawu a phokoso lalikulu wayatsa moto pamenepo, ndipompo nthambi zake zathyoka. Yeah, so tapita namba Aroma 11 verse 24 thokoza. So tikaona ana Israeli amatchedwa mtengo wajani wa azitona. Koma chifukwa cha machimo awo ndi kuwukira Mulungu akuti akuziyasira kukhayani moto ndipo nthambi zawo zadani zathyoka. Ndimone nthambi zawo zikathyoka. Aroma 11 verse 24 yani. Aroma 11 wait guys. Nangezi. Oh, Bible Aroma ja? 11 verse 24. Aroma 11 verse 24. Pakuti ngati iwe usanadzidwa kumtengo wa azitona wa mtundu wa kumtengo yambireso. Verse 24. Pakuti ngati iwe unasadzidwa kumtengo wa zitona wa mtundu wa kumtengo ndipo unamenezetsanidwa ndi mtengo wa azitona wabwino. Moganiza makhalidwe yako koposa kudani nanga iwo, ndiwo nthambi za mtundu waje azamezanitsidwa mitengo wawo womwewo wa zitona. Yeah, so about ana Israeli. Omaliza? I think it's ngowerenga. Ode ndiwerenga verse imene uthandiza. Okay, werenga. Yeah, ndikuveka ko. Yes, werenga. Yeah, okay. Okay, Aroma chapter 11 verse number 24 akuti pakuti ngati iwe
unasazidwa ku mtengo wa azitonawa mtundu wa kuthengo, ndipo unalumikizidwa ndi mtengo wa azitona wabwino mokaniza makhalidwe ako, koposa kotani nanga iwo ndiwo nthambi za mitundu wake azalumikizidwa ndi mtengo wawo omwewo wa azitona. Yeah, so mtengo wa azitona olive, so akuthandiza kuti no nthambi za mtengo, right? Uzati no Yesu anakamba no ine ndine mpese iniyo mwaikira mwanda ndi maine. So tikamakamba za mtengo eniweni ndiye ndani ndi Yesu Kristu, right? So nthambi zimene zinali mu chipulumutso cha Mulungu zinatchuledwapo, right? Ndipo ifeyo tayikidwa pachani pamene pa mpesa pa nthambi ya olive, yeah, mtengo wa azitona, right? Ndawo ndena kuti no kuli bwanji ngati ifeyo tayikidwa pa mtengo wa azitonapo. Now Aisraeli ayudawo eri nawo atawuzatani atawuzayikidwaso pompo mwanjirena akungotozefuta no kuyikidwa mwa Kristu nduzera maya mwachikhulupiriro. Ife tikulamo mwachikhulupiriro, ayudaso ayikolaso yani mwachikhulupiriro. Koma ngati mtundu wa anthu ayuda atani achosedwa, koma individually yuda ina aliyense athakutani athapulumutsidwa mu mtengo wa azitona. So tikamakamba mtengo wa azitona tukamba mtengo umene uli ndi mzimu wa Mulungu. So ineyo ngati muli mkhristu ndi mtengo wachani wa azitona. Ahope wewe pamveka kwambiri, right? So mboni ziwiri ni mitengo ya azitona mwanjirena ndi anthu amene ayonso zinali ndi mzimu wa Mulungu, komanso ndi nyali ya Mulungu pa dziko lapansi mapera nthawi choyikapo nyali, right? Okay, olingodumphapo, right? So mafuna nena chonchi tikamakamba za mboni ziwirizi zikuyimira anthu awiri. Tikaona bwinobwino anthu ena amatha kukangana amanena no mboni ziwirizi ndi Enoki ndi Eliya, kapena kuti ndi Mose ndi Eliya zabweranso ndizalalikira amene ndi chifukwa chamene Bible linalembera anthu ena amakhaganiza ichi. Koma ndatuku ndi foroza mmene mapesese mboni ziwiri zikuyimira Mose anali mneneri wachani wa mawu, right? Tikakumbukira Mose ndimakumbukira chifukwa cha malamulo 10 ndi chilamulo cha Mose, right? So akuyimirira mboni ziwiri zikuyimira Mose akuyimirira mboni ziwiri zimunjira yonena kuti anthu a Mulungu mapera nthawi akhala kuti no ali grounded pa mawu a Mulungu, akwamvesesa mawu a Mulungu ndi kuwakhulupirira. Chimodzimodzi nthawi ya Mose umafunika kuti ukhale kumvesa malamulo onse ndi kuwasunga. Anthu a Mulungu zakhala kumvesa mawu a Mulungu kwa iwo mapera nthawi ndi kuwasunga mu mtima mwawo. Not only that, tikaonanso mboni ziwiri zikuyimiranso yani Eliya amene amayimirira yani mzimu, right? Tikamona Eliya timakumbuka kwambiri ngati mzimu. Ngati Yohane akutindidwa kuti akubwera mu mzimu ndi mphamvu ya ndani ya Eliya. So Eliya amakumbukira mneneri wachani wa mzimu paja ndi uchana nada ukandona ndikubwera kumwamba chinthu chakuchitika iweyo zokhale magawa awiri a mzimu. So akuyimirira kuti no movement ya anthu amene ali ndi mzimu ndani wa Mulungu. Koma tona ndi mboni ziwiri zimenezi zikuyimiranji Mose ndi Eliya. Chifukwa Mose anamwalira koma anachita kuukitsidwa, right? Eliya sanamwalire. So kumapita nthawi mboni ziwirizi ena azakhala kuphedwa mkatikatimo, ena ali moyo mpaka kuti kumapita nthawi. Okay, so mboni ziwirizi ndithu zankhula mawu amene azakhala ngati moto mkatikati mwa moyo wawo. So tione pamenepa Chivumbulutso 11 verse yake ya 5 ntchito ya mboni ziwiri ikuti bwanji tawerenga. Chivumbulutso mungogwira kuti zibwerera umenewo kuti samachite chinthu. Alright, tawerenga. Verse 5. Ndipo wina akafuna kuyipsa izo, moto utuluka mkamwa mwawo nuwononga adani awo. Ndipo wina akafuna kuyipsa izo, maphedwe aje ayenera kutero. Yeah, so tikaona mboni zimenezi
akuti moto utuluka yani mkamwa mwa izo. Okay, so wina alesa akafuna kuipsa mboni zimenezi moto utuluka mkamwa mwawo, so anthu aziphera ndi moto umene utuluka mkamwa mwawo. So izi zinthu zochitikadi kuti anthu azakhala ndi moto mkamwa mwawo, muwerenge Yeremiya 23 verse 29 ndi Yeremiya 5 verse 14. Yeremiya 23 verse 29. Ndija? Ndi 5 verse 14. Werenga likayi 23 29. Verse 23 29. Kodi mawu anga safanana ndi moto, ati Yehova, ndi kufanana ndi nyundo imene idaphwanya mwala? Verse 10. Werenge 5 verse 14. 5. Just a minute. Yeah, okay. So mukifufuza tiona nawo kuti no mawu amakhala ngati yani moto. So mboni ziwirizi mkamwa mwawo muzuluka moto. Mwanjinena mboni ziwirizi tikuona kuti no chimene chimatuluka pakamwa ndi chimene chazaza yani mu mtima. So mboni ziwirizi mu mtima wawo muzakhala mwazaza mawu a Mulungu, azakhala kulalika posepose, ndipo adani awo sazakwanisa kuyima ndi mususana nawo kwa mawu amene ali yani ali mkamwa mwawo ngati moto. Yeremiya 55 verse 14 ali Verse 14. Chifukwa chake Yehova Mulungu wa makamu atero, chifukwa munene mawu awo, taonani, ndizayesa mawu anga akhale mkamwa mwako ngati moto. Anthu awa ndidzayesa nkhuni, ndipo adzawatha iwo. Verse 15. Yeah, so tikaona baba akuti ndizapange mawu mkamwa mwako ngati yani moto, right? Anthu ndipo azakhala ngati yani nkhuni, ndipo ndizawatha. So tikazaona mene dziko lapansi lizatembenuka, anthu a Mulungu azakhala ndi mawu ngati moto. Tikaona Yeremiya kuti no ndimuchita pa ngati mawu ano ndi moto mkati mwa mafupa anga, sindingathe kuwasunga, mafupa ngati arani ndayankhule, ndipo anthu azakhala ngati nkhuni, right? So ichi tikungona tuno anthu azakhala sangakwanisa kukhala chete, koma kulalika mosusana ndi Babulo, mosusana ndi dziko lapansi, kwayitana iwo ndithu kuchipulumutso. So mutiwerengere Yeremiya 11 verse 6. Apa pato Chipulumutso 11 verse 6. Tikaona pa Chipulumutso 11 verse 6 ndi pamene chimamba tikuvesesa kuti no ndi chifukwa cha anthu amaona ngati Eliya ndi Mose azabwera kachiwiri. So mutiwerenga pamenepo Chipulumutso 11 verse 6. Verse 6. Yeah. Verse 6. Izo zili nawo ulamuliro wakutseka mmwamba, isagwe mvula masiku achinenero chawo, ndipo ulamuliro zili nawo pamadzi kuwasandutsa mwazi, ndi kupanda dziko ndi mliri uliwonse nthawi iliyonse zikafuna. Yeah, apa tikaona muno bwino amene anali ndi mphamvu yotseka kumwamba, amene anali mneneri ndani Eliya amene anena kuti mvula sigwa, ikapereka Yakobo amatozefere inachitika mu zaka 3.5. Ndiye tikaonanso mboni ziwirizi zikulalikira zaka 3.5 na anthu amene nditakhala Eliya. Tikaona mneneri amene atatusira madzi kuti asanduke mwazi ndi ndani ndi Mose, ndikuti anthu amathana amenewa akhale Eliya ndi ndani ndi Mose, right? So mboni ziwirizi ndi ndani? Kodi Eliya abweranso kapena Mose abweranso? Tuzata awiri ali kumwamba. Mose anachita kuwisira, Eliya anapita straight. So mutiwerengere pa Malachi 4 verse 4 mpaka na 5 ndi 6. Verse 4. Mbukirani chilamuliro cha Mose mtumiki wanga, ndinamulamuliracho Horebu, chikhale cha Israeli lonse, ndicho malemba ndi maweruzo. Verse 5. Taonani,
ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadze tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova. Verse 6. Ndipo adzabwezera mitima ya atate kwa ana ndi mitima ya ana kwa atate awo, kuti ndisafike ndi kukantha dziko liwonongeke konse. Yeah, so tikaona papa akuti ukumbukire chilamulo cha ndani cha Mose. So mapita nthawi ati tikumbukire chilamulo cha ndani cha Mose. Pala anthu ena pano amasunga ndithu chilamulo cha Mose, amasunga ma feast days chani fara kuti mapita nthawi zakumbukire chilamulo cha Mose. Ati tikumbukire chilamulo cha Mose mtumiki wanga muholo, right? Mene ndapereka lamulo ndi mayiwo. So tikaona muno bwino Mose adali mneneri wa pangano chakale, koma tikawerenga Deuteronomy 18 verse 18 masika Mose tiwerenganso pa mtunda pamoto zafino Mulungu abata zabweretsa mneneri wina monga ngati iwe mwa abale ako, iye mumumvere iye, right? Mneneri wina amene anabwera after Mose ndi Yesu Khristu. Ndi Yesu Khristu. Fani Yohana atakhala utumiki wake utabadwa, utumiki wake utayamba kukula, Afarisi anapita akafunsa, kodi ndiwe Khristu? Anati ndiwe Yeremiya. Ayi. Kodi ndiwe mneneri uja? Akamati ndiwe mneneri uja amatanthauza yani? Amatanthauza mneneri amene afuna adzemva after Mose. Mose anatulutsa anthu ku Israeli. Ndi amabizani ngati kuli mneneri wina atulutsa anthu ku lamulo la ndani wa Aroma. Now tikapita pa Yohane chapter 7 verse 37 mpaka na 40. Tiona Yesu anati amene ali ndi ludzu abwere kwa ine adze azamwe, ndipo mwa iye mudzatuluka yani misiri ya madzi amoyo. Ali chanaka padya mzimu, ifale pa nthawi imeneyo mzimu padya panalibe. Tikana pa verse 40 anthu ambiri anazika kuti uyu ndiye mneneri uja amene atazimu yani utsiku. Machitidwe chapter 3. Machitidwe chapter 3 chichitika chani? Petro akulalika kuti no uyu ndiye mneneri uja amene anatumiza mneneri monga ngati mwana mwa abale anu. So akamati tikumbuke chilamulo cha Mose akukamba za type. Mwachitera, how do we remember chilamulo cha Mose? Tikana Yohane 1:17 akuti no chilamulo chinadza ndi chani? So chilamulo chinadza ndi Mose, komano chisomo ndi choonadi chinadza ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. So chilamulo chinadza ndi Mose, right? Komano choonadi cha chimene chilamulo chimakamba chikudzanira ndi Yesu. Aheberi ifira kuti no Yesu ndokwezedwa pamwamba kuposa ndani? Kuposa Mose. So tikamaona muno bwino tiona Mose anali mneneri wa pangano chakale, Yesu ndiye mneneri wa pangano chatsopano. Mwachinena tifunika timvesese zonse zimene Mose anayika mu chilamulo, Mulungu anapasa mu chilamulo, ndi kumvesesa zoonadi zimene chilamulocho chimalozera. Andizonadi zotikupeza mandani mwa Yesu Khristu. Chimene chichitika. So mwachinena pamene tikupita mapita nthawi kuzakhalanso kubwezeresa kwa zoonadi zimene Mulungu anayika kudzera mwa Mose. Zoonadi zonse zidzaonekera. Mose anakamba chithunzithunzi, koma zoonadi zambiri zimene Yesu anabwera kuti akaonesere zimene Mose anapasira zabisika. So pamene kupita pa nthawi zoonadi zonse zimene zili mwa Yesu zionekera. Ndikupasani chitsanzo. Mmene Yesu anabwera mu Yohana anatero, uyu ndiye mwana wankhosa amene achotsa tchimo la dziko lapansi, right? So tiona nawo kuti no ndithudi Yesu anabwera anayamba kukwaniritsa zonse Mose anakamba. Tiduseni Malaki 4:5 anakamba kuti no ndidzatumiza mneneri uja Eliya lisanadze tsiku loopsa la Mulungu. So Eliya Yesu abwera koyamba anabwera. Eliya ndi ndani? Ndiye Yohane, right? Anabwera mu mzimu ndi mphamvu yanga ndi ndani? Ya Eliya. Komano kumapita nthawi kukubweranso Eliya womaliza. Eliya womaliza ndiye ndani? Anthu akubweranso mu mphamvu ndi mzimu ngati Eliya, mboni ziwiri. So Eliya womalizira kumapita nthawi anthu amene ali kuzazidwa ndi ndani? Ndi Mulungu, right? So izo ndafotokoza kale kuti no chilamulo cha Mose chimayambira chani, ndafotokoza kale. Tikaonanso even ku Malaki chapter 4 verse 5. Okay, mwina tikuwerenga Mateyu 11 verse 11, 13 ndi 14. Mateyu 11 verse 11, 13 ndi 14. Ndipo tivesese
kuti mboni ziwiri ndiye Yohane ndi Eliya zikulumikizana motani osati. Tawerengeni Mateyu 11 verse 13 to 14. Mateyu 11 verse 13. Verse 11. Verse 11. Indetu ndinena kwa inu, sanauke wakubadwa mwa akazi munthu wamkulu woposa Yohane M'batizi, koma iye amene ali wochepa mu ufumu wakumwamba amkulira iye. Verse 13. Yeah. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane. Verse 14. Ndipo ngati mufuna kulandira, uyu ndiye Eliya amene amati akudza. Yeah, so tikaona muno bwino Yesu akuti Eliya amene amafunika adzinenda ndiye Yohane. Koma pali wina wankuluso oposa ndani Yohane, ndiye kuti amene ali wang'ono mu ufumu wa ndani wa Mulungu. Tuzati Yohane sanakhale mu mpaka kufika Pentecost, anaphedwa. Koma ufumu wa Mulungu utadza pa Pentecost, amene ali mu ufumu wa Mulungu ndi wankulu kuposa ndani posa Yohane. So kumapita nthawi tiona no Eliya omaliza ndi ana a mu ufumu amene akutcheranso mboni zingati ziwiri. Right? So tikaona bwinobwino chipangano chakale chidayikidwa pa mawu, foundation yakapembedzedwe konse kanayikidwa mwa ndani? Mwa Mose. Pamene tikaona kukwaniritsidwa kwa zonse zimene Mose analemba zili mwa ndani mwa Yesu, kumapita nthawi anthu a Mulungu akufunika amvesese zoonadi zonse zimene zili mwa Yesu Khristu. Akufunika amvesese kupembedza Mzimu ndi choonadi. Mwanjitena kumapita nthawi anthu akufunika akhale ndi experience mwa Yesu Khristu. Ifana anthu ambiri panopa experience yakapembedzedwe, experience ya Mulungu ndikudzera mwa zimene mpingo umanena. Right? So anthu a Mulungu akufunika akhale ndi experience mwa zimene Mulungu akufuna, osati challenge chawo chimene chikunena. Alright, tiona pamenepa chivumbuso chivumbuso 4 verse 45 mwina sitiwerenga kuona tonana kuno mapita nthawi gulu la anthu amene likutchedwa 144,000 imene titaona tene ndi mboni ziwiri ati iwowa sanadye descendant ndi akazi amene akuyamba ndi Babylon ndi ana ake. Right? So anthu a Mulungu azakhala akuyima pa mawu a Mulungu osati pa chipembedzo chawo kapena denomination yawo chabe, koma akuyima pachani? Pa mawu a Mulungu. Right? Nkona akuchita kuti no mboni ziwirizi mmodzi wawo akufanana ngati ndani? Ndi Mose. Okay? Pamene tikaona mbali naye akuyimirira ngati Eliya amene anali mneneri wachani? Wa Mzimu. So kumapita nthawi ndoti kufunika khale ndithu anthu asindikizire ndi Mzimu wa Mulungu pa mphumi. Eliya ndi amene anatenga Israeli yonse kuti ipereza kwa ndani? Kwa Mulungu. So kumapita nthawi kukhala ndi ntchito yokuti akhristu abwererenso kupembedza kwenikweni kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndithu malaini azalembedwa kuti kodi tili mbali ya Mulungu kapena tili mbali ya dziko lapansi. Ndipo tikamaona 144,000 ndi anthu amene akuyima pa phiri la Ziyoni ndi Atate ndi Mwana. So Eliya akuyimira ndithu anthu amene azakhala kuzazana ndi Mzimu akuyitanira anthu kuti abwere kwa Mulungu. Right? So tikaona magulu awiri anthuwa, Yuda 1 verse 9 imatiuza no Mose anachita kuukisidwa. Gulu limodzi mwa mboni ziwiri, gulu lina lizaphedwa. Right? Nkona kuti mboni ziwiri. So ena azakhesa mwazi wawo, nkona pali mboni ziwiri. Ena ngati Eliya azakhala ndi moyo mpaka kufika kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Tikaona Mose anaukitsidwa pa Yuda 1 verse 9, Eliya analinda kumwamba ndi magaleta pa 2 Mafumu 2 verse 11. Magaleta tikaona bwinobwino m'Bible pa Psalm 68 verse 17, magaleta akuyimira chani? Akuyimira angelo akandani a Mulungu. So magulu awiri, Mose ndi Eliya. Mose mneneri wa mawu
anamwalira ndikukisira Eliya mneneri wa mzimu anapita kumwamba wa moyo. So mapeta nthawi anthu a Mulungu azakhala akhazikika pa mawu a Mulungu alinso ozazidwa ndi mzimu. Gulu limodzi lizakhala ngati mboni zake mpaka kufikira kufa, gulu lina lizakhala mboni zake mpaka kufikira Yesu atadza mitambo. Mboni ziwiri. So tikaona muno bwino pakupita pa nthawi akuti mboni ziwirizi zidzaphedwa zonse. Mesa timati mboni zida zakhala moyo mpaka Yesu akubwera akuti mboni ziwiri zonse zaphedwa. So tifotokoza kuti mboni ziwiri zidzaphedwa motani. So mboni imachita mboni, right? Imapereka umboni. So kuphedwa kwa mboni ndoti dziko lapansi lafika kuti sikufuna kusolimbe uthenga wawo. Kona uthandiza ndi mboni ziwiri zaphedwa. So nthawi imene chitetezo chasekera pamene aliyense kuseka kwa chitetezo sizono Mulungu zakuti okay khaya atatu seka chitetezo no izakhala no uthenga wa Mulungu alakida kukhala mboni kudziko lonse lapansi. Aliyense apanga chisankho chake kuti akande lembe la chirombo kapena akasindikizidwa. Aliyense apanga chisankho ndi pamenepo anthu amene akana Mulungu kwa iwo chitetezo chasekera. So dziko lapansi zakhala lakana Mulungu ndipo pamenepo mboni zakhala ntchito sizingayigwirenso kona mboni zaphedwa, right? So kuphedwa kwa mboni kuyimira kuti no mawu a Mulungu ndi mzimu wa Mulungu zibenso mphamvu pa dziko lino lapansi. Anthu sangathenso kuzilandira. Pamenepo pamene akuti dziko lizakhala ngati Sodomu, Egypt ndi Yerusalemu mu zaka za 31 AD. So tiwerenge nonepa kuti zikutinji. Werengani Chimuso 11 verse 7 ndi 8. Chimuso 11 7 ndi 8. Verse 7. Ndipo pamene zidatsiriza umboni wawo, chirombo chokwera kutuluka mphompho chidzachita nazo nkhondo nichidzazilaka nichidzazipha izo. Verse 8. Ndipo mitembo yawo idzakhala pa khwalala la mudzi waukulu umene utchedwa ponena za chizimu Sodomu ndi Aigupto, pameneponso Ambuye wawo anapachikidwa. Yeah. Verse 9. So akazamaliza umboni wawo ndeti pamapeto pa zaka 3.5 years chirombo chidzatuluka kuchani kuphompho. Mwanjira ina kuphompho kuthandiza ndi yapi? Kuphompho ndi kumalo mmene kulibe chiyembekezo. Mwanjira ina apandeli chitetezo chasekera. Chirombo chidzatuluka mu final phase mwake ndi kuchita nkhondo. Mwanjira ina pazakhala palibenso chance kuti uthenga wa Mulungu uperekedwe. Pamenepo ndeta zakhala ngati anthu atani mboni ziwiri zaphedwa. Mwanjira ina mawu a Mulungu ndi mzimu sungagwirenso ntchito pachani pa dziko lapansi. Okay, verse 8 akuti ndipo matupi awo azakhala ndithu mu mzinda wotchedwa chani Sodomu. Sodomu tisere ndi malo amene kunachitika mchitidwe wonyansa umene amuna okhaokha magona na okhaokha, right? So dziko lapansi zakhala tino lavomeza chinthu chimene chili pa nthawi imeneyi. Egypt ndi malo amene Farao anamuuza ndani? Anamuuza Mose kuti Mulungu ndi ndani kuti ndatulutsa anthu. Mwanjira dziko lapansi lizakhala tino lasanduka ila atheistic, sili kupanganso recognize Mulungu komanso kumene Ambuye athu anapachikira. Mwanjira tikamaona Babuloni pa nthawi imeneyi izakhala natino chipembedzo chamukaniratu ndani? Yesu. Okay, ndikuona ndana chirombo chotuluka pachani kuphompho. Okay, so tikutha kuona ndithu kuti chitetezo cha anthu charani chasekera. Nkuona kuti no zarani mboni ziwiri zarani zaphedwa. So tikaona papa pamene dziko lapansi likusangalala kuti Mulungu achotsedwa ndithu pa dziko lapansi, akuti moyo uzapatsidwa kwa chani? Kwa mboni ziwirizo. Chifukwa chani? Zonse zimene mboni ziwiri zinanenera ndi kulosera zakhala zikutani zikuchitika. Zonse zimene mboni ziwiri zinalosera kuti ukana uthenga aliye chani Babuloni wagwa musapembedze lemba, zotsatira zake zakhala zotani zikuchitika. So miliri ikazama kugwa ndete mboni ziwiri zakhala ngati zipsa mphamvu. Osati kuti zitha kulalikiraso ayi, komano
chifukwa anthu azazindikira makosana awa ndi atayikadi zenizeni timaona ngati tiri kupanga dziko loti Mulungu palibe zikhala zabwino kuona apande ichi ndi yani chibalizirodi so pamene pazakhala ndi bolizira zipasizo mphamvu tererengeni Chivumbulutso 11 verse 9 mpaka 10 verse 9. yeah Ndipo amanthu ndi mafuko ndi manenedwe ndi mitundu apenyera mitembo yawo masiku atatu ndi nusu lache osalola mitembo yawo iyikidwe m'manda. Verse 10. Ndipo iwo akukhala pa dziko adzakondwera nasekerera nadzatumizirana mitulo popeza aneneri awa awiri anazunza iwo akukhala pa dziko. Verse 11. so tikaona anthu apa dziko lapansi azasangalala kwambiri chifukwa chani azaona matupi awo akufa kwa masiku angati 3.5 so pakutha pa zaka 3.5 zija pazakhala ndithu ka period kakang'ono kamene kakutchedwa 3.5 days kamene zakhala tino dziko lapansi yayikiratu malamulo okhwima aja kuti no Mulungu palibe letu. This is the final stage. Egypt this is kakhala ngati Egypt azakhaso malamulo amene anali ku Sodom, right? A Sodom ndipo azakhala pangiratu reject ngati mene anthu aku Egypt anakaniratu Mulungu dziko lapansi zankaniratu yes direct osati zokuti zozimba isaso ya zimene zakachitika pazadusa ndithu ka period ka 3.5 years pamene zakhala ndi mboni zisatani zaphedwa ndipo anthu azasangalala sorry osati 3.5 years sorry ka period kang'ono ka 3.5 days kamene kaka ka period ka 3.5 days right kamene kang'ono kamene kaka so anthu adziko lapansi azasangalala anthu azatumizirana mphatso kusangalala kuti apa ndi golden age afika chipembedzero chiyosiratu pa dziko lapansi chifukwa mboni ziwiri zindi uthenga wawo mene amayankhula monga mabwera ngati moto chimozimozi ngamene Yeremiya akayankhula mmawa kwa ngati ngono kwa mfumu Ayuda anthu azakhala azasangalala amene alitopesadi right kumachiza chilinge nchana after 3.5 days terengani Chivumbulutso 11 verse 11 to 13 Ariyan. Verse 11. Ndipo atapita masiku atatu ndi sunu lache mzimu wa moyo wochokera kwa Mulungu unalowerera ndi unakhala chilili ndipo mantha akulu anawagwera iwo akuwapenya. Verse 12. Ndipo anamva mawu akulu kuchokera kumwamba akunena nawo, kwerani kuno. Ndipo anakwera kunka kumwamba mu mtambo, ndipo adani awo anawapenya. Verse 13. Ndipo pa nthawipo panali chivomerezi chachikulu, ndipo limodzi la magawo 10 a mudzi linagwa, ndipo anaphedwa m'chivomerezicho anthu 5,000 ndi ziwiri, ndipo otsalawo anakhala amantha napatsa ulemerero kwa Mulungu wamwamba. Verse 14. Yeah. So miliri isanu ndi iwiri ikazangotayamba kugwa izakhala lino mzimu wa Mulungu ndi mawu ake apasidanso yani mphamvu mboni ziwiri right mboni ziwiri mzimu wa Mulungu ndi mawu ake right zimene zikugwira ntchito mu gulu la anthu apadziko apa so pamene miliri ikazamba kugwa zimene anachenjeza anthu a Mulungu zamba kuchitika dziko lapansi lankana Mulungu ndipo Mulungu alisiya kuti likumane ndi chosatira zomukana iye miliri isanu ndi iwiri ikazamba kugwa anthu azakhala ndi yani ndi mantha chifukwa azaonano ndithu kuti mawu a Mulungu ndi mzimu wake sumanama pamene ati anamva mawu ochokera onani kumwamba akunena kwa iwo kwa mboni ziwiri tabwerani mmwamba ndipo adani awo azaona mwanjirena
kukwezera kumene kuku sikukhamba tinoteta anthu a mulungu azakhala kukwatulidwa apapa nonono mwazothandiza tino mawu a mulungu ndi mzimu ake zimene zinagwira ntchito mwa anthu ake zakhala kutino zikuyang'aniridwa nomwe pamwamba osati pansi. Kwambira paja amaziyang'anira ngati anzakufa zimenezo zopanda ntchito, right? Kumana papa anthu azakhala kuziyang'anira mwamba kumane too late pa nthawi imeneyi. Verse 13 pamene akambatola akuna chivomerezi chachikulu ndipo chenekera chani gawo limodzi mwa 10 linatani linagwa la mzindawo, okay? Ndipo otsalawo anatani anachita mantha. So 10 to 9 pa verse 10 zikutanthauza chiyani? Kodi gawo limodzi la 10 ndi chani? Muterengera Chimbuso 19 verse 20, Chimbuso 19 verse 20 ndi Chimbuso 11 19 verse 21, sorry. Chimbuso 19:20 ndi 19 verse 21. Auriya. Verse 20. Yeah. Ndipo chinagwidwa chirombocho ndi pamodzi nacho mneneri wonyenga amene adachita chizindikiro pamaso pache, zimene anasokeresa nazo iwo amene analandira lemba la chirombo, ndiwo akulambira fano lache. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo mnyanja ya moto yakutentha ndi sulfure. 21. Ndipo otsalawo anaphedwa ndi lupanga la iye wakukwera pa kavalo, ndilo lotuluka pakamwa mwake, ndipo mbalame zonse zinakhuta ndi nyama zawo. Yeah, so amati kaona muno bwino tatano ali chirombo chinatani chirombo chinatengedwa, okay? Chinatengedwa chirombocho ali chirombo chinapasi ndipo atu otsala anatani anaonongedwa. So mwanchinena tikamakamba za mzindawo tinaona kale mzindawo uli ndi Babulo, uli ndi mfumu yake Satana, komanso uli ndi anthu, right? Madzi akuyimira yani akuyimira ndithu chirombo chimene chikupanga force dziko lonse lapansi kuti lisate, zimaya kukhala pa madzi ambiri etc. So tikamaona the whole system, okay, system imene ichitika njani akati pamenenso akubwera akutenga chirombocho ndi chiononga ndicha ndi mneneri wonyenga, ndipo akuti yani otsala anayani anachita mantha. Manjerera anthu enawo azakhalanso ali ndi mantha kuti no zonse zotsatira zimene anakamba zitani zichitika, right? Kona akuchita motero. Now chotsatira ndi chani? Mawu andi amene timafuna kwambiri Chimbuso 10 verse 7 ndi 11 verse 15. Mulenga Chimbuso 10 verse 7 ndi 11 verse 15 mavesi awiriwo. Verse 7. Komatu m'masiku a mawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye anadzayamba kuwomba, pamenepo panadzatsirizika chinsinsi cha Mulungu monga analalikira kwa akapolo ache aneneri. 11 verse 15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wace, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Verse 16. So tikaona papa munthawi akabuka ang'ono akuza feno munthawi angelo achi namba 7 chinsinsi cha Mulungu izakwaniritsidwa. Chinsinsi chikukwaniritsidwa muone, ndipo mngelo achi namba 7 anawomba, ndipo kunamveka mawu ambiri kuti kumwamba akuti chani ufumu wa dziko lino wamba kukhala ufumu andani wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo azalamula ku nthawi za nthawi. Ndi chifukwa chake otsala anatani anachita mantha. Chifukwa chani? Potono ulamuliro wa dziko lino lapansi ukuchoka kwa chirombo ndipo kubwerano kwa ndani kwa Khristu Yesu. Pa nthawi Yesu akhala kulamulira mitima mwa anthu, mwana pa nthawi Yesu alamulira angakhale kuti konse kumene Lucifer anati ndi kwake. Chifukwa chani? Waoneseratu kuzera mamboni ziwiri
kuti ndi ufumu wokha umene ungapanga anthu otani angwiro. That's why Mulungu anapanga insert kabuku kakang'ono ndi mboni ziwiri kuti tikamvetsetse lipenga lachi namba 7 imene itsuka lachitatu. That's why Mulungu anapanga insert zinthu zimenezi pamenepo. So tisanamalize tiona kuti no ulamuliro wa ufumu uno ukubwereranso wanani kwa Ambuye wathu ndi kwa Khristu wake, ndipo ufumu wa Mulungu umene uli Khristu mwa inu watani waonetsedwa kuti ndokhala umene ungakwanisa panga anthu oyenera kukhala wachani mwamuyaya. Tawerengani pa Chivumbulutso 11 verse 16 ndi 17. Verse 16. Ndipo akulu 24 akukhala pamaso pa Mulungu pa mipando yachifumu yawo anagwa nkhope yawo pansi nalambira Mulungu. Verse 17. Nati, tikuyamikani Ambuye Mulungu wamphamvu yonse amene muli munali popeza mwadzitengera mphamvu yanu yayikulu ndipo mwachita ufumu. Verse 18. Yes. Thokoze. So akuti chani ati zamuzirayi zinambokende za Mulungu ati ndipozi kuti ati tikukuthokozani ni Mulungu chifukwa tino munali ndipo muli ndipo muli mkudzi ndimuona weva ati fayani poti mwadzitengera nokha mphamvu yayikulu ndi kuyamba kuti kulamulira mwanjerera pakali panopo tikaona zonse zoyipa zimene zichitika pa dziko lapansi sichifukwa kuti Mulungu akulamulira ayi. Inde Mulungu ayikapo dzanja lake la mphamvu kuti zambiri samachitike kuna kuonesa angelo 4 agwira mphepo zinayi, koma zambiri zimene zichitika pa dziko lapansi pano ndifuna tino Mulungu sakulamulira ayi. Mulungu akumapanga interfere to the same level of degree Lucifer kapanga chani interfere kuti pakhale fairness. Koma pa nthawi iyi tikuti chani Mulungu akutenganso lamulo chani wa dziko lino lapansi. So dziko lapansi zakhala lili fully under control ya ndani ya Mulungu. So ifati chigamu chimene chachoka muchiweruzo chimene chichitika kumwamba chichitika chani Yesu abweranso kachingati kachiwiri. Tawerengani Chivumbulutso 11 verse yake ya 18 pamene kubweranso kachiwiri kwa ndani kwa Yesu. Tawerengani verse 18 aliya. Verse 18. Ndipo amitundu anakwiya ndipo unadza mkwiyo wanu ndi nthawi yakufa yakuti aweruzidwe, ndipo ndi nthawi yakufa kuti aweruzidwe, ndi akupereka mphotho akapolo anu aneneriwo ndi oyera mtima ndi iwo akuopa dzina lanu, aang'ono ndi akulu, ndi kuwononga iwo akuwononga dziko. Verse 19. Yeah, so verse 18 kuti umbisa mkota wakamba no ndipo maiko anatana anakwiya ndipo mkwiyo wano wadze tikamakamba za mkwiyo kamba za miliri isanu ndi iwiri, right? Ndipo kamba za nthawi yakufa kuti aweruzidwe. Okay, so anthu akufa akuweruzidwa ndi atiwo kuti akapereke mphatso kwa ndani kwa aneneri ake ndi kwa oyera mtima ndipoyo akuyitana pa dziko lapansi. So anthu amene akuweruzidwa kuti chani tinaona kale kunena kuti nkhani yayikulu ndi kupereka evidence, right, ya ufumu. Komanso chinthu china chachikulu chotenda kuti kwa anthu onse amene anakhulupirira chosalera cha chiweruzo chawo chotino akupasira chani moyo wamuyaya umene matupi awo ali amuyaya kuti akakhale naye, right? Ndipo kuchitira nchani pa dziko dziko lapansi ngoyani likuwonongedwa. Okay, so chimene chuchitira chosatira. So zotsatira za mboni ziwiri nzokuti chani mboni ziwiri zikugwira ntchito yayikulu chifukwa tino zikuonesa tino Khristu mwa anthu ake ndipo chinsinsi cha Mulungu chitani chikuonekera. Mwatinena Khristu mwa inu chimene chikupangitsa tino chiweruzo chitani chimalizike ndipo Khristu aoneke wopambana. Ndi pamene pakubwerano Chivumbulutso 11 verse yake ya 19. Tawerengani Chivumbulutso 11 verse 19 ati bwana. Verse 19.
ndipo anatsegulidwa kachisi wa Mulungu amene ali mmwamba, ndipo linaoneka likasa la pangano chache mkachisi mwache, ndipo panali mphezi ndi mawu ndi mabingu ndi chivomerezi ndi matala akulu. Yeah. So tinaona kale phunziro la chilamulo cha Mulungu mu chivumbulutso nano likasa la pangano ili lima mumakhalamo malamulo 10, makhaso mana, makhaso lemba malamulo a Mose, makhaso chindolo limene laphukira, right? So akuti kachisi wa Mulungu adani wasubira kumwamba, right? Tizana maphunziro tikamanga maphunziro akachisi mano tikamanga maphunziro akachisi zaona nano tikamanga basa akachisi tukamba malo amene akukula chimene cha chivumbulutso cha ife. So mukachisi wa Mulungu chikuoneka chani ndi likasa mwanjirena Mulungu akukumbukira pangano lake kwa ndani, kwa ife. Pangano lake ndoti chani? Yesu amene akhulupirira mwa Yesu akhale naye moyo otani wosatha, angakhale atafa ndizamuukitsa tsiku lotani lotsiriza. So Mulungu wasunga pangano lake ndipo wamangisa kuti anthu ake akhale amoyo pa tsiku lotsiriza. Umosati ichi chokhayi, komanso ipena anthu ake akukhala ndi moyo mwa Yesu Khristu, akukhala angwiro osati mu moyo wokha komanso muchani mu malingaliro. So ilo linali phunziro lathu limene timafuna tigawane. Mulungu akalemekezeke, ndipo pa nthawi ino tipemphera ndi kuthokoza Mulungu chifukwa cha zabwino zonse zimene amapanga. Tiseke maso kuti tipemphere. Ambuye tikuthokozera padera chifukwa cha chisomo chimene munatilola kuti tikhale nacho, kuti tikagawane mawu amenewo amene ali achisomo, mawu amene ali achilimbikitso. Mupitirize kukhala nafe tonse Ambuye, mukakwezeke ife tikachedwa. Mu dzina la Yesu Khristu tipemphera, amen. Amen.